Dja kumesa, nha manu. Tá, tranquilo. Mas quando minha está família não atentra. Sim. Pessoal, quem é que está ali com nós ali? Quem é nós? Você na casa. Exatamente. Isso é fixe. Ok. Nós bate aí, nós bate aí, entra lá. Eu tenho algumas perguntas para PCC ali, também não tem rap ou frases ali. Yeah. Rap capa, desce. Pessoal, nós bate aí, entra, nós bate assim aquele aquele Instagram que que empina ali, que é rap ou frase. Essa fazer live também, qualquer se não da baixo, nós está nós está lá direto, né, ser. Pessoal, nós ali para não interagir, nós sabe um pouco sobre PCC. Ele vai te deixar pergunta na caixa de perguntas, vai te responde um, ok? Pera, antes começa. Ah, já manja. Pergunta está vazada. Ok, ok. E não foi pergunta nada, mesmo. É, mas no começo. Por exemplo, se alguém conheceu para PCC, você entende? Me também é para aquele que conheceu PCC, mas ali um sim gapa nota, mas aquele acabou nome, você entende? Yeah, yeah. De onde vem aquele PCC ali? Ah, não tinha nada a ver com música. Antes eu cantava uma outra coisa. Ah, aquela pandemia, de aquele, que todo mundo apanhou, aquela influência que os jovens têm entre nele no começo, pesquisa de grupo. Yeah, não ninguém queria nos grupos, não foi aquele lá, nós era que os primeiros, que dia nós tomaram, que tinha aquele lá, nunca olhar aquele lá. Ninguém queria aqueles grupos, yeah, rapazinho sul, cabeça rich, mas outra coisa, que tinha nada a ver com música. Depois de cada dia, eu começo a cantar lá dentro. Bem só de cada dia tá canta. Mas sempre que eu não era formado, PCC. Ok. E encontrei um PCC na Brasil. E pode ser até alguma ligação com aquele lá, ou, ou ligar aquele que explica o nome, ou nem por isso. Nem nunca conheci esse. Ok. Nem nunca conheci esse. Yeah, vou falar de, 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 de cadeia, gosto de uma pergunta que entende ali que se faz, que é uma música que está falando de, de recluso. Yeah. Aquela música lá, e vou viver, vou ver um pouco na música. Ok, e, aliás, eu estou aqui, vou passar um pouco na música ou nem por isso? Qual música aí? Essa foi recluso. Já tem música que chama recluso. Se alguém que resolve, você tá confundindo. Ok. Só, então eu escolhi para na pina pergunta ali. Tudo bom? Você fez? Não vou fazer uma foto com Tranquilo. Dá um minuto ali. É, mano, e agora fez pergunta, mas ainda fez pergunta. Controla essa barcicha. Isso é fixe, isso é fixe. Somar é nosso. Um menino de Somar, em Sacheca. Ok. Mano, essa live por ali também. Yeah. Firmeza. Então, de, continuando a explicação sobre, que, sobre a origem de, de aquele nome PCC lá. Tá, nome PCC quando que surge, nem net na Cabo Verde que tinha. Nunca sabia nem coisa que era Brasil quanto mais PCC. É uma coisa que surge, sem pensa na esse, nada. Você entende? É coisa que surge. Então, é aquela. É uma amizade, assim, muita gente que sabe, está chamando PCC, PCC grupo, me coloca. Você entende? Yeah. Ok. Salam. E, mano, e. Tinha alguém também tá pergu- tá pergunta para modo que é simples, simples, entende? Que tá liga. Yeah. Ela eu pergunta que tinha alguém tá fazendo, mas nem nunca sabe responder. Pá. Nem tanto que nunca tenha consciência. Conheci a mim, a mim, a mim sim. A mim sim que feito. Amor, eu nunca consegui. finji ser kel-li. Ten munti algen ki ta tenta ser kel-li, má e ka ta konsigi. Bu ten ki ser kel-li mésmu pa bu vive asi. Mi é kel-li. Ami é si ki N ser. Kel-li ki é bo. Tudu dia N ta tenta ser un algen más, más sima nhos ta fla, moda más ganansiozu, más asi, más, más privadu. Pamodi algen ta fla, oh, bo ta sta na street, bo. Bo na somadu munti algen ka ta faria ku mi, bo N ta sta avontadi ku tudu algen, mi é na rua, mi é di tudu algen, N ka gosta priva, mi N gosta di sta livri, ya. Mi N ta kre ganha un algen ki ta djuda-m ku nha múzika, ma ka ten nada ki bu ta ganha sen bu perde algun kuza, bu ta intende? Mi N sabe dia ki N ganha kel-la, kuzê ki N sa ta perde tanbê, pamodi mi N ten nha liberdadi ki kes otu ka ten, bu ta intende? I ami N ta ganha mil eskuru na múzika gósi, kel mil eskuru é di meu. Ningen ka sta ben pega nha bolu pa parti pa fla, Nau, kel-li é di meu, kel-li é di flanu, kel-li é di vetelanu, kel-li é di bo. Nau, mi N ten un. Mi N ta xinti fixi asi tanbê. Sa ntende? Si ben ki si N tene ki kes algen pur ditras, N ta konsigi más. Má N ta perde tanbê. N ka ta konsigi ganha nada sen perde algu. É un kuza ki nu ten ki pô na kabésa. Ya, izatamenti, izatamenti. Obrigadu. Irman, ten más un pergunta li ki agora fla, pamodi ki rapper di Somada, diretamenti di Son Bento, é rapper di pezu? Ya, pamodi el é kau ki ten más kuza di kanta. Un kualker artista ki ta frikuenta rua, el ten más bagaji. Sa ntende? É kuzê ki N sa ta perde óki N ben priva, óki N ben fika sima kes artista ki ta fladu es é topu la. Es ta bai nun zóna gósi di nen es ka ta para pa es dixi pa es odja kuzê ki ta pasa na kel zóna, dipôs su ta ba kanta di kel zóna. Nau. Mi si N kanta di riba praia di Nsinha pamodi N staba li, N oja kuzê ki sa ta pasa, N kanta. Sa ta ntende? Dja e ta fika ta panha más. Pur isu ki munti algen ta ta bai na nha mensajen pamodi N ta kanta kuza ki N konxe i N pasa. Ten un múzika ki ta fla, acho ki é 3 por dia, ta fla. Acho ki ta vive kel ki N ta kanta kel ki N ta vive. Kel ki mi N ta xinti. Mi N ta kanta kel ki mi N ta vive. Ya, é kel-la. Nton kel-la é. Ya, é mora kel-la é resposta da Nton é. Ok. Kel ki ta xinti. I ten más un pergunta ki pesoas ta fla, i pamodi ki bu ka ta liga mákina, bu ntende? Di promove bu kabésa, bu ntende? I txeu pesoas sabe, nos é un mundu ki sabe, mi tanbe N sabe, bu ten potensial. Ma si bu bai na kel parti la ma bu ma bu ta ma bu ta atinji, bu ta intende? Ma bu ta bai lonji. É pamodi ki bu ka ta invisti na kel-la? Ya, alvês pode algen pode pensa ma N ka krê, nau, krê sin. Krê sin. Talvês ami é disleixadu na isu. Bon, N ka pode ser tanbê bon na tudu. Mi é disleixadu na kel-la. Talvês si parse un algen ki ta djuda-m enkaminha na kel-la pa nu bai si. I dja txiga txeu algen ku kel proposta la na mi, ma mi un algen, ami N ka ta konsigi da ku tudu tipu di algen. Você ntende? N ka ta da ku tudu tipu di algen, ami N ta da ku algen ki N ta xinti ma bu ten un kurason, pamodi ami é un algen sinplis. Munti kau ki N ta bai, algen ta kre aproveita di nha sinplisidadi, pur isu ki senpri N ta fika N ta fuji. Você ntende? Algen sima mi li ki ten kurason sima di meu, undi ki nu bai, nu ta kre, nu ta, algen nu ta sufri. Pau mundu li é ka pa algen sima nos li. N ten, N ka ten ganansia mi Ti oji N ka pensa ma ya, trokadu nha múzika N sa ta ba Europa Trokadu nha múzika N sa bai kaza Pra já si era pa mi, si ka pamodi N ta ruspeta algen ki ta obi-m N ta gravaba, nunka ka ta envolveba nha múzika na kuza di dinheru Si era pa mi, nunka N ka ta envolveba nha múzika na kuzas ka dinheru Ma N ten ki ta paga stúdiu, si N kre faze un klipi N ten ki ta paga Tudu kel-la, N ten ki ta asi Ma si fosi pa mi N ta ranjaba un trabadju. Ami ta ten un trabadju na Cabo Verde, gosi li ki N ta ganha 50 kontu. N ka ta mete nha múzika na asuntu di dinheru. Nha múzika ten ki ta fika la, un kuza independentimenti di nada, ki dipende so di mi. Sa ntende? Pamodi ten txeu artistas ki kumesa djuntu ku mi. Oji N ta odja-s en termus di konhisimentu, undi ki N ta obidu, undi ki N konxedu. Nen es ka ta limiadu ses nomi pamodi es es fika ku kel kuza senpri na kabesa di kumesu, Ya, si ka ten dinheru, N ka ta subi palku. Si ka ten menha di mi, N ka pode bai li, N ka pode bai la. Na kantu ki N sa ta speraba pa kel-la kontise, ami N sa ta divulgaba nha trabadju tudu dia. Mi staba na tudu palku, ô pa di grasa ô pa dinheru, mi staba la. Ki oji é kel-la ki tene-m. PCC ka sa ta konxedu pamodi el tene manager, el tene é más bon. PCC, mi N fika livri, mi N subi tudu palku, mi N kanta pa tudu kona, ku bon ku ladera, noti ta salta txeia na rubera. Pa ba kanta na kau ki nen algen ka ta obi rap N ba kanta na kau ki rapper ta dadu ku pedra ta koredu ku el Você ntende? Nha pasa pa muntus kuza Ma kes kuza la pamodi munti algen ta fla Oh bu ta kanta txeu pa di grasa dja di kela bu sta bu pode sta mal li Ma si ben djobi é kel kanta pa di grasa Mi sa ta kanta pa di grasa pa tudu kobon ku ladera ki oji ten nen. Abo bu konxe-m. Si ka éra kel, talvês si tinda N sta speraba pa resebe un ménu ô un bon dinheru pa N subi palku, be tinda bu ka konxeba mi, bu ntende? I mi kuza ki más N krê é ruspetu na mundu di múzika. Más ki dinheru, N krê ruspetu. Sima kel ki rapás, nton é txeu artista ki dja móre, tinda ten ta ruspetadu. Tinda ka ten artista na mundu ki ten fama Michael Jackson ku Tupac. Bu ntende? Ruspetu ki es ten na múzika, kel-la é más ki dinheru. Ntende? Ma é kel-la ki N krê ganha, dipôs go kel otu, si ben tudu é ben-vindu. Má mi N krê ten un ruspetu na rap, ki óra ki N ben li, N sindi tudu rappers ki sta li, N sindi es ta rikonhese, flanu dja ben. Ntende? Ya, é kel-la. I pa txeu algen ta atxa ma dja bu ten kel rikonhisimentu la. I pa bo, bu ta atxa ma bu ten ki ben más alén? Não, ta bai más, ta bai más. Pessoal, e N ka sei si nhos odja pinadu kel rap ki obi frazi la, nhos ntende? Sta li pa mostra ses connection, manhan es ten un live super importanti tanbe ku mas un rap. Nu sigi, nu sigi kel pagina la, nhos ntende? Ten txeu novidadi, ten txeu kuzas pa frenti inda, ok? Ma nu kontinua, nu ta pruveta pa nu agradeseu pa bu sta li ku nos, bu ntende? Ta rapatidu na nos li, nen ku ka ten medu di covid 19. Ya, ya, ya. N pode kre N panha-l más di kantu bes dja midjora, nen ka sabe. Mi des ki fladu korentena, mi N ka para. Mi N kontinua vive normal sima N ta vive. Trankuilu. Ami maska ta faze-m más mal di ki koronavírus. Maska. Nton bu sta trankuilu nton? Mi N ta poi maska, N ta xinti tontura na kabésa, N ta xinti tudu kel sintoma ki ta fladu ma koronavírus ten. N sta ta intende. N ten ki ta ten grandi kudadu kuzê ki sta mata-m. Mas dexa pergunta tanbe. N ta faze un kiston, irmão. Danu un brevi bu stóriku si mo ku kumesa na na mundu di rap, kenha ki influensiou i kuzê ki influensiou a kumesa fazi rap? Ya ya, si ben ki mi desdi kriansa, mi desdi mininu dentu nha kaza múzika, primerus múzikas ki mi obi é rap. Pamodi N nasi dentu nha kaza, N atxa nhas família dentu kaza já ta obi múzika di Europa dentu nha kaza. Mi sima N sta grandi li ki N ben kumesa ta obi múzika di Kau Verdi, N ben djobi tudu N poi pa N informa. Pa informa bu pode fika más forti. Pamodi tanbê si bu fika na un, bu ta fika fraku. Nton, ten txeu rapás ki ta kanta rap i ta fla, Nau, mi N ta obi sô rap. Nau, mi N ta kanta sô rap. Ami, ami é ka rap, ami é múziku. Gosi li ta ben un algen ku un bon prujétu na batuku, nu ta poi. Ta ben un algen ku un bon prujétu na funaná, nu ta poi. É kel-la ki pô-m fórti. Mi N ka ta obi, alvês própi nen N ka ta mutu obi rap na nha kasa. I N ten ki ser más free, si. Ya pessoal, nu ba ta partilha live la. Mano, ten ten un N txa kaba un entrevista na un sena la di Somar, acho que é Versus Picado. Versus Picado, por acaso. Ya, pessoal ta flaba si, ma na undi ku kumesa kanta, ma acho que ma munti ka ten coragem Ka di abri ten boka. coragem, ya, nen di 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 skrebe. Ya, Só pa arma kanta. arma danu un ideia di Ya, kela ku pamodi kela me ta São Martinho, kela é kuza ki ta kontise, só ki la é kuzas ta fika bafadu la, ka ta ka ta kredu nen pa sta papia na rua kuzas ki algen ta pasa la dentu. La. Bom, no nu ta nu ten seka nu ta fla, ah, pulisia sta gosta di rap. Sta nganadu, brother. Bai la São Martinho uau é ken ki ka gosta di rap. Guarda di kadia más pior di ki pulisia en tema di asuntu di rap. Bu ta kanta rap dentu di kadia, bo é un algen marjinalizadu, si kre nunka es pegau na nada, si kre nunka bu fazi nada. So di ta kanta rap bo é más pior di ki kes algen ki sta la dentu ta bende droga, pa pa bu sta ta traze informason di dentu kadia. Ami é kela ki N ta fazeba. N ta konsigiba traba informason fora ku rap. Nton, ami éra konsideradu tipu un tirorista la déntu. Ti inda oji bu ta bai la, bu ta atxa nha nómi na grandi na paredi, pamodi ti inda ten kel prézu. Es ta xinti nisidadi di mi, kuza ki es ta mesteba flaba, es ka ten oportunidadi. Simana rikuzu mi N ta subi palku, N ta fla, ta sta primeru ministru, ta sta gentis di govérnu la ki N tinha oportunidadi di fla kuzê ki es sta fazendu. Dja N kustuma ta subi palku ti ku ropa ku sangi ki es ta da algen pankada la déntu, N ta mostra direitus umanu. Pa, ma li sta fladu. Direitus umanu li sima ki é so na papel ti oji N gosta faze nada. Tem um Tem, tem rappers di praia, tem rappers di praia, N ka ta limia nomi sei pamodi, N ka ten autorizason, ma tem rapper di praia ki e kustuma bai, el e bai e txan la, el é grandi rapper tanbe. Nton e kumesa ta oia kes kuza ki ta pasa la dentu, e ta skrebe, so ki mi, nha letra ki N ta skrebe, ka ten ningen ki ta konsigi le. Pamodi mi N konxe kel sistema di kadia, mi N ta skreveba ku kódigu. Ami la undi ki ta fika T N ta poi A, la undi ki ta fika I N ta poi O, má mi N sabe ma é I ki ta fika la. É pur isu ki guarda es ta panhaba nha létra, es ta fika riba del, es ka ta konsigi faze nada, es ka ta, es ka ta konsigi lé. Nton, N fla kel gaju, Oia, ô bu paga kes létra la, ô bu skrebe-l di manera ki sô bo ki ta intende, pamodi li, si bu odja kes kuza li ki bu sta ta kanta, kuza ki es ta faze li, es ka ta krê pa pa sa ta divulga, pa fla na nada. Pur isu ki la móvel é proibidu, nada ki ta grava ka pode entra. Es sabe kuzê ki es ta faze la. Você ntende? Ô, akredita ma kel gaju li, es ben ravista séla, es atxa-l ku kes létra, es lé. Es ratxa-l kabésa, es intxa-l odju, es rinka-l denti, es kebra-l mon. Kuza dizumanu. Ami N konxe munti rapper ki ta fla ma el é ta ama rap, bai la dentu, txiga larga kanta rap. Ka ta kre nen pa toka-l na asuntu di rap. Oji na rua es ki é pinpon di rap. Dja ntende? Ya, es. Ten un manu li ki sta pergunta. El ta faze parti di movimentu Rua Livri, N ka sabe si konxe. Ya, N konxe, N konxe. Ya, agora fla ki dia ku sta pa nhos la pa un freestyle. Ah, sim. Yannick Blood. Ok, Yannick, nu sta li, mo. Dia ki bu kre, so nu kontra, yo se modi, mo. Kuza sta surji naturalmenti. Ya. Ok, nu un pergunta pa li. Ten un son di Izaki ki ta fla el é di se mai i ta fla desdi mininu perdi nha mai ami kunprende nha vida gosi. Ya, ya, ya. I tanbe sa ten un algen li sta pergunta kal ki é bu nomi. Nha nomi é Izaki, Izaki, ya. Izaki, Izaki, eu skesi. Izaki Se nomi grupu. Izaki li ben di kontus di Bíblia ô nen pur É isu? un nomi bíbliku, é un nomi bíbliku. El é nomi bíbliku própi. Bon, primeru ómi ki txoma, ki podu kel nomi li na mundu, el é, el sta na Bíblia, se stória sta na Bíblia. El é un algen ki se mai pari-l ku 90 anu. Nunka ka ta pensaba ma un mudjer di 90 anu ta pari. Pur isu, kel Izaki li, paralén di el éra un algen bon, el fika un algen famozu na Bíblia pamodi el é fidju di un mudjer ki konsigi pari ku 90 anu. Exatamente. Bu ten algun kumentáriu pa faze sobri kel-li? Ten un son di Izaki ta fala di se mai, ki é bo, ta fala di bu mai. Ya, pamodi Antis N ta fla nhos. Pamodi? Pur isu ki N ta fla nhos, nhos tudu ki nhos sa ta oiandu, si nhos tene nhos mai ô nhos pai djuntu ku nhos, nhos tenta da-s asi, nhos tenta da-s más, más ténpu ku es, más amor, pamodi sô dipôs ku perde ki bu ta sabe kel-la é kuzê. Ami, désdi ki nha mai móre pa oji, N ta xinti un algen inkonplétu. N ka sabe ki párti di mi ki é ba ku el, má mi N sabe ma mi ma N ka sta konplétu más. Sa ntende? Bu ta xinti. Spesialmenti ora ku ben di nsin, ki bu oja algen ku si mai, es ta brinka di nsin, bo ta tene prublema, si kre bu mai ka pode faze nada pa bo. So txiga ku ta txiga si pertu, ja e un aliviu, pamodi bu sabe ma bu tene un algen ki sta di bu ladu. Ki sta di bu ladu. Mi N perde mai i pai dja na prizon. Mi mininu ja, dja N sa ta dizaraskaba mi so, ka ten kuza nau, ma ti oji mi mi so. Sa ntende? Di mininu. Txeka próximo pergunta li. Bota bai ya. Tropa li Yannick di Rua Livre, acho ki arma txiga atrasadu, sa torna pergunta po po fla kal ki é signifikadu mesmo di palavra di di kel nomi PCC. Ya, PCC é Primeru Kumandu di Komunidadi. Primeru kumandu kumunidadi. Anos é kes primeru putus ki kumesa ten kel ideia, sima otu obi ta fladu, ta fazedu na Merka, grupu kel-li kel-la, fight ku kel otu zona, di tudu kes kuza la ta ben pasa-l. I tudu kel-la oji ki pô-m ben fika si, un algen ki ka ta fadiga ku nada, ka ta nvolve na nada mariadu. Talvês N staba fadigadu, N podeba N ka sabe nen kuzê ki N fazeba pa oji N staba djuntu ku kes otu rapaz la, pamodi sta monti ki sta la. Ma bu ka sabe nen kuzê ku kuzê ki dje faze, bu sa ntende? Mi, pur isu ki mi N kre bai, si kre dura, si kre más ténpu, má mi N kre bai normal, sen, sen fadiga. Ok, más un pa li. I ku ken ki ta gostaba di faze un feat, un featuring, asi? Ken ki ta gostaba di kantaba? Modi? Bom, nhos ka ta ofende, rapaz, nhos é modi, kada algen ten se gostu. Klaru. N gosta di N tene vontadi di poi un son ku ku Mini God. Mini God. Ya, el é algen ki nu ta identifika si, un gaju tanbe ki nhos ten ki ta konxe. Un gaju sin ta fla, bro, mi nunka N oja rapper más bon ki el, ma txeka, é kes algen ki ka mutu asi, na ses lugar ta ba se trabadju, si 3 ku D tene. Ta faze múzika la pa abastese si street. Sa ta meste informason. Sa rapazinhus na rua ta ataka algen pa ba uza kímiku. Bu sa ntende? Sa ta meste informason. Si nu ben spera pa ti ki es paga pa es ben obi nos múzika, es ta perde mo. Ten ki ten algen moda mi, Mini Gori, ki ta kanta pa di grasa, ka ta fadiga ku dinheru nen nada pa abastese kes putu la pa fla-s ma es sa ta poi guvernu ta bira más riku pamodi país ta ganha ku krimi. Munti algen ta ganha ku krimi. Juiz, adivogadu, tudu es tene bons prédiu na Sidadela pamodi nhos krimi ki nhos sa ta faze ki sa ta paga-s. Sa ta ntende? Sa munti algen ta ganha na nhos. Nhos kudadu. Sa ntende? Odja, i izénplu, bo bu pasa pa txeu kuza ki si i stive na São Martinho, bu pasa txeu kuza. Si bu podia pasaba mensajen pa tudu jovens ki ta ben inisia na kes stilu di vida la, ki mensajen bu ta bu ta pasa-s más o ménus? Na kel tipu di vida la. Ya, na kel tipu di vida la. Tipo, como bu realisa gosi li, ma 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 gentis sa ta ganha ku kuze ki jovens sa ta faze, bu ta intende? Mi ta fika si, alvês N ka ten moki N ta fla pamodi si nu ben odja, alvês ten munti algen ki ki pur izénplu, N konxe algen ki ki oji ta da kasubori, ma bu sabe moki el ta da kasubori? Di tantu toma. Bu ta intende? Alvês algen é ka bo ki ta skodje bai, ten munti algen ki sta na kel mundu la ki ka foi se skolha, nau. Pur isu ki nu ten ki ta ten kuidadu óki nu ta fala di kes kuza li pa nu ka mágua algen pamodi sta pesoas alvês ki ka tene otu ka tene otu saída você ta intende ki é marjinalizadu el ta bai li nsinha ka ta ranjadu un trabadju pamodi el kustuma odjadu na karu pulísia bo modi ki nhos krê pa el fika dretu você intende el pa fika dretu é pa dexa-l pa da-l oportunidadi di sta dretu abo el ta ben li nsin tudu algen ta fitxa-l porta pamodi ki el kustuma faze mariadu nunka más el sabe ya nunka más el sabe é si ki ta fika. Ami N ta fla, Nhos kudadu ku kímiku, rapá, nhos kudadu ku álkol. Álkol ka ta mata, ki ta mata é fórma di bebe. Mi é kel-la ki N ta fla tudu dia, álkol ka ta mata ningen. Ami álkol la na txon e ka ta labanta pa e bo na mi, pa e na ku mi na txon pa e mata-m. Ki ta mata é bo fórma di bebe ki ta mata. Kumida bu ta kume dimás ta mata-u. Agu ta bebe dimás ta mata-u. Pur isu ki ta fladu, tudu ki é dimás ta faze mal. Um doce a 5. Tudo bicho, mais um doce a 5 e a txiga, e Yankee. Entra pa ele ali. Ah, mas xinta ali assim. Xinta, xinta. Responde na mim, quando é casado. Mori gente, mo que sabe, é de Young na zona. Mais um zona com nós. Doce a 5. Ai, Maria. sabia junto. Soma, soma móvel, soma móvel que coisa. Mori gente, campeão. É, mano, e ó, se ali tá, tá de papo PCC ali. Yeah. Abo como um rapper também de peso, de somada. É, nós, nós. Entende? E, e, e para PCC está ali, mais ou menos, hoje, olha, que sei, mas foi através de contacto de Edion que chega na PCC. Edion, que vou, vou, vou descrever PCC para, para uns poucas palavras, assim, Tem um chamada nesse mais, chama ali. Tá, mano, e. Não tá falando ele tchau pra pra nem que sabe. Então, yeah, Então um grupo de, de manos que tá fala sobre o rap, ué. E rapaz no movimento brutal, Luca e Isaac. A mim não tá pensa para PCC grupo ou PCC boa brother? Ok, por isso muita gente chama PCC. Yeah. Marca lá, txona, Yeah, yeah. Yeah, yeah. Então, rapaz, no movimento brutal, brutal próprio, você. E, e Samara nunca fica sem representantes, mano. Samara nunca, mano. Então, gosto ali que se representa Samara e bem representada é PCC, você entende? E Samara é um, tem uma escola, uma escola não se fala, é que é uma escola formal, você entende? Mas, e Samara, tá parecendo com Samara, brother. Samara, tudo rapper tá parecendo com ele mesmo. Então, mim tá costuma tá falar, mas tem dois tipos de rapper, tem réplicas e tem referências. Samara é o único que tem nas referências de muita coisa, mano. E tem muito sem juiz na Cabo Verde inteiro, tem muito Troy Cabo Verdeano na Cabo Verde inteiro, tem muito PCC hoje tá Nancy na Cabo Verde inteiro, como é o único que tem referência, você entende? E a arrogância, e a prepotência é, é, é verdade, mano, é verdade. Como se não fala de grupo mais influente na Cabo Verde é sem juiz, indiscutivelmente. Em termos de importância, de rebenta barreira e põe rap dentro de casa de pessoas, foi sem juiz. E em termos de escrita, meu grupo também rompe muita barreira em termos de escrita, traz uma nova proposta para liricismo na Cabo Verde, entende? E hoje não tem Samara mais uma vez em on fire, na, na topo, na topo próprio. Samara nunca, nunca larga aquele, aquele, aquela posição lá, entende? Então, e não te agradece para hoje não tem nenhum nigga pisar te representa. thank you. Yeah, e, e, e nós, meu grupo Cacala, meu grupo simplesmente não tem nosso processo criativo, nosso, nosso processo de produção. I kualker dia nu ta sta na rua tanbe, bu sta ntende? Ma sta ben reprezentadu, ka sta faze ninhun falta di Somara sta ben reprezentadu, mano. E kila, mano, power la, é nos. É nos, é nos, ya. 205. 205 é pezu, rapaz. 205 sta na ar desde sempre, man. Desde sempre, ya. É nos. Pessoal, Ke di gosta. da aproveita pa pa pidi nhos pa nhos sigi kel página di Rap Kriolu Frazi la, bu ntende? E tene más surpresa pa ben, nhos da suporte la. Rap Kriolu Frazi. Yes. Nha mano, e faze próxima pergunta la. Aproveita ki Dion dja sta li, bu ntende? Kre, bom, nha nha tormenta, ka si ta pergunta, mo. Ya mano, ya, kel pergunta li pode bai pa nhos otus, bu ntende? Mo ki nhos ta atxa ma movimentu hip hop en jeral na Cabo Verde, modi ki sta? E nhos talvez pode fala di Somara ki é nhos kampu la, ou nhos pode fala di CV en jeral? Mano, N atxau li pode kumesa, N ta, N ta pega na sugundu planu. Ou pode. Ya, mano, ami, ami N ten un noson di movimentu totalmenti diferenti ki munti algen ten di movimentu. Movimentu ka signifika tudu algen djuntu ta faze mesmu kuza. É kada algen individual, individualidadi sta trabadja, mas tudu omi ta rispeta i tudu omi ta promove kunpanheru, bu ntende? N ta atxa ma kel-la ki é movimentu. Ka ten kel, pamodi mi N ta atxa ma óra ki bu ta kria un, un forma di sistema, di sistematiza kuzas, Bu sta kria un novu sistema dentu di un kuza ki é anti-sistema, bu ntende? Kria un movimentu ku tudu ku un memu forma di aji, memu forma di konporta. Ya, bu sta kria un movimentu, un sistema dentu di un movimentu ki é anti-movimentu. Nton mi N ta atxa ma maior forma di rap kriolu sta unidu pamodi union é ka nos nu sta djuntu tudu ora. Ka sta djuntu. Nau, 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 kel-li ka ten nada a ver. Union é nos nu rispeta trabadju di kunpanheru. I mi N ta obi, N ta promove esa lansa, N ta partilha. Bu sta ntende? Ami N sabe ma, ma, ma se lansa, ma esa partilha, nu ta fala ben di kunpanheru i, i nu ta reprezenta 2 a 5, mas ki tudu li nsin ki movimentu ki nu ten é, é reprezenta un sidadi, mano. Nu ten un, nu ten un konpromisu ku reprezenta sidadi. Para já, ka ten ninhun rapper na ninhun parti di Kabu Verdi, a non ser na Puva tanbe, na Santo Anton, ki ta reprezenta se sidadi ku mesmu fervor ki 2 a 5, bu sta ntende? Ta fala di sidadi, ka ta fala di. Ok, antis di nu fala di Kabu Verdi, nu fala di Somada. I, i, i kel reprezentason e ta da un, e ta da un kuza lokal ki é brutal pamó zona ta identifika ku nos. É sima i Somada oji ta identifika ku PCC, Somada dja identifika ku Detroit tanbe, bu sta ntende? Dimas, dimas, pamodi nu reprezenta zona. Bu sta ntende? Ten otus, otus grupus ki surji dentu di zona mé, ma es ka fala Somada, bu sta ntende? Es fala. Praia, es fala Cabo Verde, es fala mundo, ma ki ta fala Samara mo nos. Yeah, Yeah. nu fika focado, Yeah. nu, nu Yeah. bai ku el, nu Yeah. tinda. Mi tinha família ta fla-m, poxa, bo gosta ta obidu pa mundu, ten ki ta skese di Samara un bokadu. Ma, Yeah. ué, Ideia é ka ka ta da. ideia é ka skese Samara, ma é leba Samara pa mundu, bu sabe? Yeah, yeah. É, é, é ba mundu ma ku Samara, bu Yeah, sabe? yeah. Representa nossa xinti. Yeah. N ta lembra nha, nha un entrevista ki N fazeba na RTP. Fixe, zona. Tipo, ami, N ben la di Samara, la di Kantu es pergunta-m ami di undi, N fla, Yo, mi di. Antis N flaba mi di Kabu Verdi, ami di 265, Samara, Santiagu, Kabu Verdi. Dipôs, é di lokal pa un planu más jeral, bu sta ntende? Ami, antis di tudu, ka pamodi mi mi é más Somada ki Kabu Verdi, má Somada é é terenu, mano, é téra, é undi ki N nanse, é undi ki N kria, é undi ki N respira. Antis di N konxe praia, N konxeba Samara. Antis di N konxe Son Visenti, dja N konxeba Samara. Nton, mi é Samara. N ta representa Samara i N ta leba Samara pa Kabu Verdi i pa mundu, bu sta ntende? I é kel-la ki. Ki 2 a 5 ta representa? 2 a 5 é un. Ken ki ka sabe 2 a 5 xa ntra tudu segredu é kódigu. É 2 a 5 indikativu di somar. Di somar. Izatamenti. Nton ka kel-la ki é 2 a 5. Pur isu ki nos tudu nu ta uza-l. É ka un Ya. kuza ki É ka di ten. ningen, é di Ka di somar, ningen, é di somar. Ya. Nton é kel-la, mano. Ya. I nton nu ta representa kel-la. Nos nos movimentu pa nos é kel-la, é liberdadi di kada algen faze kel ki el kre faze, mas ta rispeta kunpanheru, sabe? Ya, ya. Ami pa mi kel-la ki é movimentu. Pergunta ki más ta txobi pa li é kel featuring di Detroit ku PCC ki tempu sa sai? Mano, kel-li, kel-li di nha ladu ki sta ta pendenti pamodi rapaz sa ta faze, rapaz sa ta faze tudu dia, man. Di nha ladu, di, di nha ladu ki sta pendenti, ma, mano, i ami é ka bon na prometi data, ma N ta prometi kualidadi, bu sta ntende? Ora ki nu ta txiga la, nu txiga la, é sena brutal, mano. Vai, vai, vai. Sta N faze nhos un dezafiu. Ki tal un freestyle, bu ntende? Ô, Tem mo dje- mo Não, ki mas não, jeito ka tem nada matava ku freestyle. Diego não. Entende? Pa fala de somar, você Yeah, entende? yeah. Nhos dólar, pa Yeah. fala assim de somar, Yeah, entende? yeah. Ta kumesa gosi ni? Ta começa assim. Yeah. Pa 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 fala cabeça ti monta foi entre nós não. Yeah, Usa yeah, de yeah. somar, Yeah, você yeah, entende? campeão. Ok. Yeah, não Yo, você me freestyle é um outro movimento. A mim, a mim, a mim, a mim ela é da escrita quem é. Yeah, Mano, yeah, tá bem, yeah, tá bem. Ok. Ah. Yo, li na praça dja bu sabe qual é. Djuntu ku Racista, Fendi Tudora y PCC Nu ta manda kel freestyle pa nos zona Bu sabi kuze modi, manu Li ka ten mondon, pur isu nos ki ta manda É pur isu ki PCC ta manda kes free Moda Ghost, bu sabi nos é modi Nos é the most, the most wanted Más prokuradu na zona Bu sabi modi, manu Li nu ta manti, oh bona Manti ku nha manu, kel goru di Nike Dja bu sabi, tudu nigga sa ta like. Yeah, nu bai vense. Pamodi sabi, sima el fla like, zona di imigranti, ba ku kazaku pamodi gosi sta friu. Ala u podi roda tudu kau pe na txon, ka ten otokaru nen taxi ka misti di panha. Pur akazu la nu ta vivi unidu, bu sa ta intendi? É interior, kumida avontadi, txep 150 nha tropa. Li na bu zona alvês pa N kume un pratu di kumida N ten ki ta tra un 500, un 800. Somada interior fartu, papaia na ladera ta straga, roka, midju, bongolonha, manu. Somada é nos, fresku, tudu noti. Noti tudu algen ku kazaku la na prasa ta da kel freestyle ta ratxa grasa. Ah, somada, N ka ta skese, bo é nha kasa. Yes. Yeah. Yo, enquanto telefone sta ta toka, N ta desliga pamodi N kre da más un free. Dja bu sabe, N tene li niggas baral djuntu ku mi. É zona, representa hood. Dja bu sabe modi faze filmi mo na Hollywood. Yeah, li na Pedonal, dja bu sabe nos é baral. Nu ta ben li na kasa katxupa, manxe lomba na katxupa. É nos. Upa, katxotalada sirene ta pupa. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Yo, ultimu, ultimu free ki N faze, N faze juntu ku Jake. Foi tudu kuza Sta na rima kaminhu. da ora, mano, N fronta ku rima. Yeah. Ami, ami N gosta di, ok, algen ta bin pa obi-m dretu, bu sabe? Ami N ka gosta di, yeah. Freestyle, ta disfrutando, corta, Munti rapper ka ta kre da freestyle pamodi ta fika ku kel medu pa e ka era. Ma ora ku Dom Baraka e ta fazi parti di freestyle. Você entende? Ora ku Dom Baraka é tempu pa bu scuta pa pui. Ntende? Ma ali ora ku tranka bu fika la. Nunka ku ten medu di da un freestyle. Freestyle bu sabe ma é un kuza ki bu ka tene guardadu. É normal, bu pode ben e ta tranka. Ma na mei di kel tranka, menti ta pensa rápidu. Djobe otu bu poi. I ka bu xinti konpleksu pamodi dja bu tranka. Si tudu algen ri, ri djuntu ku es. Bu ta konsigi fika trankuilu. Ya, bu sabe kal é, mano. I freestyle é siginti, mano. Freestyle é pa sabe ma, ya, ma kel kuza ben kel óra. Ben kel óra. Ya, bu ka ten ki ten reseiu na. Na na perfeison li nsima, sa ntende? Esse rima bem, deixa rima bem, sa ntende? Pra já bu ka ta pa faze midjor rima do mundo na faze freestyle. Sim, Não. sim. E, e, e deixa rima bem, deixa rima bem, Deixa sa rima ntende? bem. Então é aquela. É um kuza free. E é aquela, man. E txeu, txeu, txeu orgulho de representa onde que ta representa, de representa Cabo Verde, representa Somada. Desde 2006, nu sta na movimento. Ta parece pouco tempo, sa ntende? Yeah. Mas nu sta naquele cena ali. E alguém ta pensa ma mi é bedju, pamo N sta nel désdi putu, bu sa ntende? Ami, JP ta fla ma mi é bedju, ma mi ma mi é ka novu, ma N ten 42 anus. Ya! Yo, nton, nu kumesa désdi putu mesmu. I kantu nu kumesa ka tinha referênsia, ka tinha YouTube, ka tinha. Nu ta gravaba na Nero, manu. Bu sabe kuzê ki é Nero? É un prugrama di grava CD. Bu ta poi, bu grava múzika na CD. Lumi. Nu ta poi beat na kel pista di grava, nu ta kalka na record. Ó ki nu ta termina ka ten beat ka ten voz é tudu nos musturadu kel beat dja kaba é un beat un gravason si bu ka ensaia es vai nha mon mano Dja sta Vai ya kel N atxa kondisons mariadu N atxa munti kuza é midjor agora ki kumesa ta kanta N atxa rapaz ku beat na konputador txiga si E não, e, não são duro que canta na beat original. Como que tinha beat original? Canta no começa a canta que tinha beat makers na Cabo Verde. Tem era beats de net, tudo homem. Pa YouTube. Tudu omi era beats net. Pa Ya, ya, ya. Ma é Rapaz kel-la, abri txeu porta, bom, era kes tempu ki rap era mal, más mal vistu. Ya, Gosi algen ya, dja sosializa ku el. ya. Ma é pur isu ki senpri N debe agradese pamodi dja staba algen. Ya. Bu gosi li bu sa ta da kel pulu li pamodi dja staba algen ki dja linpa kel rua li linpu. Oji bu sa ta ben bu sa ta salta li sin, dja sta más algen ki dja fazeba, Ya. abri munti porta. Sima N sa ta fla, bo, N ba kanta na kau ki ta gostaba di rap, ta kore ku rap. Oji es sta tudu trankuilu ku rap. Entende? Kes ki ta ben atras ta atxa más fásil inda. I e interesanti pamodi izisti un kontinuidadi, pamodi si ka izisti kel novu tanbe kuzas ta moreba tudu. Ta moreba tudu, ya. Nton, un ta faze, ta pavimenta, kel otu ben ta pavimenta, kel otu ta pavimenta. Nton, tudu algen ta anda na kaminhu pavimentadu, bu ta ntende? Kes ki ta, ya. Nton, ya, ya. Kela ki. Ta intxi kaboklu. Ta foi paredi kel otu pa beton. Ya, kela, pamodi kaza tanbe so ku paredi sen beton ka ta da, man. É fásil. E nos nu ta influensia txeu kunpanheru. Si nos obi ten múzika ki é dura, ki N grava, ki N ta fla. Mora Detroit di bazi pa topo, segura na bolso, kabesa é kontrolu. Você entende? Mi sempre nta tenta bai di bazi pa topo. Konta di 1 pa 100 e ta fika más dretu. Kumesa Di 10 en 10 alvês ta falta kel 9 pa ta salta ali, blá, blá. Quiser. Mano, só um, li na página Rap Kriolu Frases, só un amiga ta ta da fala li, PCC, N ta curti bu sons e, man, ta atxa mo divia sa ta investiba más, más txeu na bu carreira. E, N ta dizejou sempre kel power la. E fla ma el é irmã di Cody G-Star di Fone Fashion. Nha sabe si konxe? Cody G-Star. Konxe sim, konxe sim. Yeah, na kel pontu ki nu sta falaba kel ora, ma motivu ki ta Yeah, às vezes, às vezes, sai di subsolo un koxa. Às vezes nu ka ta kre, ma é un kuza ki nu ten ki ta faze. Ten muita algen ku gana di obi ki nu ka ten, ka ta konsigi pamodi kel-la. Mi própi é un algen un bokadu afastadu di kel mundu la. Yeah. Ami gosi N ten un opinion, dipôs N ta konta-u nha opinion sobri kel-la, mano. Si, N gosta afastadu si, é ka pamodi mi N ta disleixa txeu ku kel-la. Kel séna ki nu sta fla. Talvês kel-la é nha éru própi. Mano, mi N ta da-u, mi N ten un opinion diferenti. Ami N ta atxa ma ku sta disleixa, mano. Pas pa pamodi abo komu artista bu faze tudu kel ki bu pode faze, bu poi bu kualidadi na bu arti. Ami kel ki N sabe faze, N faze. Bu faze, mano. Kuzê ki ta kontise? Ami, ami N ten, N ten algun pé na txon. Ami N ka ta iludi ku txeu kuza, ku txeu algen ki ta fla bu é maior di mundu, bu é kel, kel otu. Ya, ya, Pamodi. pô, ami kel mundu la nen ka kre bai nel. Ya. Kel kuza di kenha ki sta na topu, é ken ki é Ya. más bon, ami Ya, kel ya. kuza la. Bu sabe ma úniku N ki N sa kre ta txiga larga, gó, pur izénplu, ka ta. el, oji, Kabu Verdi interu sta obi-l. Ya. Kabuverdianus na mundu sta ta obi-l. Tudu algen, yo, PCC brutal, brutal, Ya. brutal. Ma óra ki, Manhan. ma óra ki ten un show la Purtugal, é ka PCC ki es ta txoma nau, mo. El ki é bu maior fã du mundu, el sta txoma tudu algen ménus PCC. Ya. Abo bu ten un brothers ki sta mostra un mural, yo, bo é bon, bo é bon, bo é bon. Ya. Ma kel brother, el kre pa bu faze, pa bu kanta, pa organiza bu show, pa bu bende bu bilheti, pa bu faze tudu kuza, i inda dipôs pa Ya. bu bai na porta, fla, yo, mi é bu brother, raxa-m kamiza. Ya, El ya. komu, el komu bu brother, Ô rajan bilheti, el komu bu brother, el ta intende ma bo é un produtu ki el ta pode invisti nel. Binifísia. I bo bu ta ganha ku el, el ta ganha ku bo. El ta fla, ok, nha brother li ten talentu, ok, xa-m faze un show, ami N ta organiza-l se show, N ta organiza-l se ajenda, N ta faze-l se merchandising, kamiza PCC, xapéu PCC, nu ta bende, é se marka, mi N ta tra un parti, N tra-l un parti pamo marka é el. Ma brothers kre pa faze tudu kuza, pa faze show, pa skrebe, pa ba stúdiu, pa faze tudu kuza, dipôs ka ta ben kobra-u, mu ka sa sai, nhos ntende? I kel brother ki sa kobra-u ta fla, yo, bu ka sa faze txeu sforsu. Ma sforsu, artista ka ta pode faze tudu. Kuzê ki ta kontise na Brazil é brutal. Rapaz ta fortalese, mano. Rapaz ten un kebrada, kebrada interu é artista, mano. Kebrada interu ta fortalese. Emicida, Emicida, se irmon ki se agenti. Rapaz se brother tudu ta trabadja ku el, ma é kel ki fla, rapaz, nhos trabadja ku mi, N ta paga ku nhos, nau. E kantu e ka ta podia pagaba rapaz, rapaz tudu asumi un parti del. Odja-l komu un negósiu, fla, ok, ami N ta trabadjau imajen, ami N ta trabadjau. Sa konta-u antis di te di tene kondisons. Antis di tene, e ka ta paga, e ka ta paga. Rapaz ki ta odja ma e pode ganha ku el, ma es pode ganha ku kunpanheru, ta fla si, yo, ami N ta faze asesoria di inprensa. Izaki, pra já sin fla-l si, kuzê ki ta fazedu na asesoria di inprensa e pode ka sabe pamodi é un trabadju di jornalista, di algen ki envolvidu. Asesoria di inprensa é óki bu lansa kel algen ki ta bai ta fla si, yo, bu ten xis intrivista, nha marka-u xis intrivista. N ta faze un nota di inprensa, bu manda inprensa, ago bu kre rapper pa faze kela, pa faze múzika, pa foka tudu kela, dipôs óra ki bu ka konsigi projeson, pamodi alvês algen ta fla-u ma kre odja-u la lonji, ma el el ta faze show ma el ka ta txoma-u, el kre odja-u la Merka, ma el ten el ta faze eventu la Merka, bu sta ntende? Ma el ka ta txoma-u. Nton mi N ta atxa ma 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 fortalese ki é tudu kuza, manu. Na verdadi nu ten munti algen ki tra-nu apoiu moral, ka ten ningen ki tra-nu mo kauverdianu, anos. Nu ten apoiu di fãs, má é un apoiu moral ki nu ta labanta ku koraji, nu ta faze tudu kuza pé na txon, pé finkadu, mas é sô apoiu moral. Un apoiu pa lansa un álbun, pa faze un CD, pa ba faze un show la fóra, pa organiza un eventu di bo, ka ten ningen ki ta da-u. É sô algen ta fla, Yo, mural la, mo tudu ta kontise, mo é brabu, mo bu ta bai, mo é. Má kel-la, pa artista é. Artista, el é sa faze tudu kel ki el pode, má el é sforsu, é kualidadi na se trabadju. Kel-la, ya, ya. Agó ku ben pidil pa ben organiza un eventu gosi li Ou pa jeri bu pajina di Facebook Ten siensia manu E marketing digital Ten algen ki intendi kela Ki es ta fla ok Isaac E dan bu pajina N ta jereu el N ta publikau Bu ta. nu ta faze kontiúdu djuntu ku bo, mi ki ta publika, mi ki ta mi ki ta patrosina kes posts, mi ki ta da-l alkansi. Abo é sô pa bu fla-m kuzê ki é pa N poi pa bu aprova pa nu manda, bu sta ntende? Ka bu krê artista pa faze tudu, pamodi el é artista, el é ka mar el é ka markiteru dijital, el é ka designer, el é ka e komersial, el é ka ajenti di show. Nton bu ta dexa tudu na kargu di artista, dipôs ta fla ma artista ka konsigi kel-la. Ka ta da, ka ta da, ka ta da. Mi N ta faze kel ki mi é más. Más bom nel. Talvez é na rap ki mi ki mi. É la ki bu ten ki foka mano. Fika, ué. Si bu ba foka na otu kuza bu ta disfoka di rap mano. Sim, si bo bu sabi fazi kel otu kuza, ben, nu xinta, nu fala, nu ta organiza, nu ta e modi ki nu ta bai. Yeah. Kantu maior brother ki ta fazi kes kuzas. Sa ta foi, tudu dia sa ta mostra mundu. Boa. Isso ta ser ben recebido. Kantu maior brother ki bu ten ki ta intendi di algun di kes parti la. Bu ten munti brother ki ta fortaleceu. Ki ki pode fortalece, ma ka ta fortalece ma es sfera artística kontise tudu kuza el sobe no. E es sabe ma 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 si no un sta djuntu ki mi n'konsigi un projeson bo tanbe bu konsigi djuntu ku mi. Pamodi en vez di n'ba paga un marketeru dijital ki ta faze trabadju la, n'ta bai na nha manu ki jere nha pajina di Facebook, di Instagram, ta organiza un live mo mo i ora si sa faze kel-li ki fortalece manu. Sim, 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 Ya, otu algen ta fla no bu divia faze bu propriu live ma el podia faze un live e konvidou. Sim, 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 ya, ya, sim. Ya, Zalene, e kela, ora si sa uza se plataforma, provavelmente se era na bu pagina, bu ka tinha 226 algen ta odjau gosi li. Ya, tambe. Zalene, Kela, e ta uza se sta plataforma, tudu dia na kel lista. E ta dau, e ta, La. e ta dau se publiku ki é un publiku kualifikadu ki ta sigil, ki ta interesa pa el, ki, ki, ki ta fortalesel, e ta dau el tambe. Provavelmente oji munti fã di Oracy ki nunka odjaba odjau odjau, Zalene. Ya, ya, ya. Então kel-la É ki sima, é fortalece, sima mano. un ekipa di futibol, é omi ki é más bon na marka golu ku ta poi avansadu, Yeah, yeah. é kel ki é más bon na difende ku ta poi difeza, Yeah. é kel ki é más bon na distribui ku ta poi mei kanpu, ku ta organiza, yo, é si. Yeah. Ma é bon na kanta talvez sima nhos sa ta fla, Yeah. sima nhos ta atxa. Yeah. Pamó, só, só, só pa N pega li nsin, pur izénplu, ta fika un kuzinha xatu bu txoma algen abo, Yeah. bu fla si, yo, trabadja ku mi, ma N ka pode paga-u. N ka Nau, pode é paga-u. brother ki ta odja ki ta, kel algen ki sta da un apoiu Yeah. moral tudu dia, Fla, yo, mi N sabe faze kel kuza li, ma xa-m bai, yo, xa-m faze kel trabadju li. Óra ki, óra ki nu, el ten ki ta kridita tanbê, ten ki ta fla si, yo, ta kontise. El fla, nu ta faze kel-li, óra ki bu pega cash nu ta dividi, manu. Óra ki bu konsigi kuzas nu ta dividi. Bu ta ntende? Txiga na antis di kuza engorda. Antis di kuza engorda. Pamodi ten algen ki ta aproxima ki kuza engorda. Claro ki bu ka meste más, pamodi bu ka meste más alvês. Ten un pontu ki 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 interesanti, é tipo ku fla ma ma matas alvês tipo di. Amigu, asi, ok, di onga é nha amigu, el sa ta faze un show, é nha amigu, el ta bazofia ku algen, é nha amigu, N ta konsigi, N ta konsigi fria di grasa, N ta da un, dje, N ta konsigi dja, N ta da un, ntende? I alvês, el ta fika nun situason fatal, pamodi mi, nos é amigu, nun vês di N ser primeru algen a kunpra kel bilheti, txiga na bo, el fla, da-m dos bilheti, kel-li, kel-la, ntende? Kel sena é ka fixi, alén di nu ser amigu ô mésmu fan. Bo fã so bu fã bu fã na boka é ka fã pamodi bo pi pa ten artista outro kuza ten ki ten fã e ken e kenha ki ta bon ki ta fla ki ta jeri lucro pa kel pa artista é fã ok mi é di on di fazi un camisa nu konxi sin e pode nha ligasa mas si nu kunpra tanbe ya kre morrer bu intende e ta ba mas longe no pa fika sa ta aproveita pamodi o ki mi mas o menu nos é brother bu da un free pamodi nos é brother n ten nha brother nha brother ten nha brother Até N ta ba ku xon, N ta ku ses brother pa N mostra mi é nha brother. Ta fika munti brother, N ta da brother kadera na txon, bu ntende? Nton nu ten ki ta apoia, pa apoia é ka so na boka, pesoas ta fla si, na no ki N ta apoia, partilha, bu ntende? Kada algen ta uza kel ki el ten, ok, mi ten alguns sigidoris li, ok, brother é bon, aki ten faze un live pa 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 es odja brother, pa kel-li kel-la, pa algen ki ta sigi-m pa sigi brother, kel-li é nha kontribuison. E no pa fla si no, ki ten dinheru pa un ba show pa kel-li kel-la, bu ntende? Nu ten ki ter nos kontribuison kel ki nu ten. Kel-li é nha nha pontu di vista, bu ntende? Pur izénplu, ami N kustuma, ami ami N ten nha N ten nha marka ki é Panki ku Lukutu i N faze kamizas mudelu di nha grupu ki é Amorantes di Tudu, AAT, N faze 100 kamiza i kes kamiza kaba tudu, ma kridita ma serka di 30 kamiza N da di grasa ki mi N ta paga pa N faze kes kamiza. Pamodi algen ta txiga na mi ta ta pô na un situason konplikadu. Yo, mi é bu fã, ma mi sima N ta da-u fala fixi, sima N ta Ya partilha sta, bu sta séna. fla-u kel-la, Yo, abo ka ta bate kontrariu bra óra ki é uma bu fã. Bo ta kontrariu bu fã, ô Ou bu fã seja, ta pidi-u kamisa bu ka da-l bu fã go, si el é bu fã di verdadi, el é primeru a fortalese, man. El é sai ma bo, ma bo bu ka ten txeu kondisons pamodi bo é artista por enkuantu, bu sa ntende? Inda bu ka ganha mundu. Abo kel un kamisa mil pó ke ta kunpra-u el, e sa fortaleseu, bu sa ntende? Ma ku. Nau, nau, N ka kunpra, ma N sa ta kunpra, N ka pidi di grasa. Ja, ma kela. I, nton, niga, nigas ka ta fortalese, pamodi fortalese ka mi, abo é nha fan, mi ki ten ki da-u, nau, bo é nha fan, bo ki ten ki ta apoia-m. tem um kuza ki é segredu, mano. Um artista, imagina, começa 5 mil fã, tem 100 fã, kel 100 fã ta kumpra tudu bu camisa, kel 100 fã ta, ta ba bu show, kel 100 fã ta kumpra bu álbum, kel 100 fã ta kumpra bu chapéu, kel 100 fã ta kumpra bu autocolante, ta kumpra bu póster. Nha mano, kel 100 fã e ta djudau rikise, se el é fã. Bu ka meste 5 mil. Na Brasil tem grupos ki ka konxedu, é konxedu na se lokalidadi, ma un, na kel zona ki ta kumpra tudu kel ki e faze kunpradu. E ta faze 10 show na un simana, ta badu 10 show na un simana, pa algen ta fortalese. Ago enkuantu bo kre ganha Kabu Verdi interu, ten un eru tanbe ki N ta atxa. Bu kre ganha un milhon, 1.5 milhon di algen ki é kabuverdianus na Kabu Verdi na mundu, bu kre ganha-s, ma bu ka sta sigmenta bu públiku. Bu públiku pra já é ka kualifikadu. Bu sta kanta pa mundu interu, ma kel 500 mil algen na Kabu Verdi ka ta kunpra un kamiza di bo. Pamodi, manu, ko, ko, ko iludi ku aplauzu, ko iludi ku munti kuza. Fãs di verdadi ta fortalese, fãs di verdadi, ó ki bu lansa un kamiza, manu, el ta kre ser primeru, el ta fika fadigadu pa ku txiga pa el dau dinheru pa fla, yo, pamodi el ta xinti sabi se fortalese artista favoritu, bu sabe? Só ki ten un kuza. Munti algen ta fla, Ya, abo é nha artista favoritu. Ma na óra di di kunpra un kamisa, ta kunpra di tudu algen. Di kuzas ki nen ka ta parse ku el alvês, nen pamodi ya, el é ka sta na onda, pamodi algen gosta di kuza ki gostadu del. Enkuantu ki el pode ser eskluzivu ten un kamisa PCC. Sabe? Pamodi i PCC ka ten Kabu Verdi interu, ma é se públiku ki ta sigi gosi li. É públiku más fiel ki di munti algen. Ma kel públiku ten ki ta mostra fidelidadi, né? E ten ki ta fortalese. Si Somalia interu kunpra bu kamisa, ka dja bu pé di kabalu? Ya? Yo, sou un tropa li fastendo na live, Yannick Bloody di Rua Livre. Yannick é tropa, ya. Essa pergunta, kel mixtape di Detroit pa 2021, si sa sai ou si sa sai outra novidade, qual é? Ya, nha mano, e N ten un, N ten un konpromisu ku mi, N ka kustuma ka ta poi preson na mi, má dja txiga na un pontu ki N ten ki N ten un preson sobri mi, un preson sobri mi i un konpromisu ku nha grupu. Nha grupu ten ki ta lansa un álbun ô mixtape. Mi N ka ta, N ka ten preferénsia na ser CD, mi kel-la ka ta interesa-m. Pamodi antis di, di, di izisti tudu kel komersialidadi a vólta di múzika, tinha artistas maiores di mundu ki ka tinha CD. Sa ntende? Kes ómis ki inventa múzika. Música tem ki ter ku CD Então ami ka ta interesa txeu se mixtape ou CD Ma N ta garantiu mano 2021 nu ta kumesa trabadja Dja nu kumesa trabadja dja Nu tene un sena pa sai. Cenas e pa nu lansa cenas di grupu. 2021 provavelmenti nem sei un single ta sai, ma ami nta kustuma ta fla sem pressa nem presson, ami nka ta nka ta kanta so pa nkumpri un agenda di lansamentu pamodi si nka lansa nka ta ser relevanti, mi nta kanta pa nesesidadi mano, oki nxinti ma nten ki fazel nta fazel. E pamodi artista artista é un kuza komplikadu mano, pamodi munti algen ta kre kobrau agenda di lansamentu. Ma difisilmenti algen ta perguntau, Yo, mo ku sta xinti? Kuza ku kre fla? Bu sta ntende? I kuza ku sta xinti? Bu vida mo ki sta alinhadu ku bu arti, manu? Ningen ka kre sabe kela, algen kre sabe trabadju na rua, bu sta ntende? Nton, ami, ami N ta atxa ma, ma mi, ou seja, N ten serteza, mi komu artista, N ka ta kunpri un ajenda ma N ten ki lansa di li 4 anu, di li 3 anu, di li 1 anu. Ora ki N, ki N xinti-l, N ta tra-l. N ka ta guarda-l. Óki N xinti-l dja sai. Nton dia ku N fladu ma dia N ka entra stúdiu pode pô mô na kabésa N fla dja ben. Pamó dja entra stúdiu. Má enkuantu la. Ta ben diskansadu. Ya, ya, ya. Tipo, ami ten un, ten un kuza ki N ten serteza. Óra ki N ta entra stúdiu N ta ten serteza. Mi N ka ta bai stúdiu ku dúvida. Ya. N ka ta bai ku dúvida. Óki N entra stúdiu si N fla N sta ba stúdiu oji ô dja N ba stúdiu, pode fla ok. Má enkuantu N ka fla-u nada é pamodi N debe sta na nha prosésu di kria, bu sta ntende? I mi pa mi tanbe, Yannick, pa mi arti pa mi é novidadi, manu. Mi nka kre ben fazi kuzas ki tudu algen ta fazi tudu dia. Pamodi ten kela, ten kuzas, ten musikas ki bu ta obi dja obi mas di 20 bes. Ten kuzas ki sta mutu klixê. Ami pa mi arti é novidadi, bu sta ntende? Óki N lansa pa algen, pelu menus kel konbinason di palavra ki N fazi pa ningen ka obiba antis. Bu sta ntende? Pa proposta ki N traze di skrita pa ningen ka trazeba antis. Bu sta ntende? Pamodi sinon bu sta bu sta faze mesmu kuza ki tudu algen. Apezar ki ten públiku pa tudu, ma kel públiku ki ten pa tudu é ka kualifikadu, é ka ta obi-u pamodi abo nau, é ta obi-u pamodi ya, é ta obi kel ki sta na moda. Algen, Es é moda. Ya. Dia ki bu ka sta na moda, el é ka meste ya. Algen, algen ki é kualifikadu é ta obi-u go pa pa bu pa bu isklusividadi, pa kel ku ta traze so bo. Bu sta ntende? El é el é é ok, pode ser ki Yanin ki sta spera, sta pergunta-m kuandu ki ta lansa, pamodi el sabe ma N ten algu ki mi ta traze ki, ok, N ka ta fla midjor ki ningen, ma. Ki mi ki ta traze, ki otu algen ka ta traze sima mora N ta traze, ma ki mi N ta traze, otu algen pode tende si el ki ta traze, ne? Nton é kel-la ki N sta fla-u. Ya, últimu lansamentu foi na 2014. 14, ya. I, i Momentu pa Eternidadi, é. Ya. Más dos di kel-la inda, kredu. Ma kel-la, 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 kel-la. Brother, N si pa bo laga un poezia, nha manu. Poezia? Nton é, kuzê, N ten algun kuza fla-u li, manu. I. Se ba ta prepara, ka bu ta laga un la. Ok, un poezia, un poezia. Xa dexa un poezia li sin. Poezia. Bo, bo ya ta da, bu ta da di bo. Bu poi da 3 por dia, ué. 3 por dia, sin. Nu bai. Poi bai la. N ta djobe pa spasu ti N perde noson di ténpu N ta eleva nhas pensamentus ti limiti di firmamentu I pa un momentu nha menti é spanson di universu I N ta intende ma kada ser umanu é un mundu I umanidadi un multiversu And everything is energy, tudu é átumu Deus é másimu, fé é kuântika, amor é máxima. Amor antis di tudu pamodi Deus é amor i amor nha rilijion, nha Deus universal. Ka izisti ténplu maior ki nha korason. Ser universal. Kel-li é ka ser universal, kel-li é son di un brother MCK ki nu sta lansa djuntu. Sta tudu prontu, so pa sai. Só na ponta. É nos! Ya, é nos, é nos, Esse é lago nos, um é trecho nos. lá. Ya, ya. É fla xinti, xinti ténpu ta ba ta pasa. Vivi, vivi kel vida ki bu ta ama. Prova. Xinti dor ki bu vizinha pasa. Kuzê ki un mudjer ku 7 mininu dentu kaza prova. Preokupason di un pai dizinpregadu. Undi oportunidadi pa kes peli más klaru. I mi N ta papia izatu ku txoman di nhaku. Pamó si oji nu sta bibu é Deus ki ta guarda-nu. Sô ki ser umanu nos é otrividu. Nu ten un munti bla bla i nu ka ten ovidu. Kal ki é nha kulpa si N gosta di kanta? Mi N ka ta vive baxu pedra má txoman di grilu. N ta panha afro, boom back, N ta panha trap. Rapaz é fika sô ta julga, zé pa pari wack. Na mumentu es manda-m boka pamodi es ka konxe. Oji N ta odja-s tudu ta fase banus di fake. Nha kurason é puru, mi N ka ta hate. So ki un gaju ta aji logu, sangi ta ferve. N konxe-l dretu, asuntu é rap. Mi staba ta kontrola-l desdi tenpu kaseti. N ka faze nada, oh God please. Mi sta li ketu na nha kau ta toma un kanabis. Diabu ben na meiu di minis. E fla ma mídia ki ta manda artista ta sigis. E fla N kre pô-u na palku ma dotor sa kis. Mudjer nun priti na bu klipi kel-li ki é biznis. N fla-l nah, leave me alone, sta era dis. Ma kes tropa ki ta inspira na rap dja da kis. É nos somada, uas. Uas! 26 para máfia! Oi. Arroz ku peixe é sabi. Somada em peso. One love, somada. Destino skritu N ka ta lé. Nu pode ser kel ki nu krê. Nu perde tudu menus fé. Pamó si for pa luta nu ta da nos karaté. Vida é sabi ku speransa. Ritmu sabi pa nu dansa. Ri ti nu skese mo ke txora. Nos é deuses, umanu é nomi ki es ponu. Pensa ti ratxa véu, nen nos menti é ka limiti. Nton para di pensa ma é séu. Bu distinu so bo ke donu. I anos é deuses, i umanu é nomi ki es ponu. Es fla ma fé ta muve monti, ami N pensa kel é modi. Ami N dura ki N ntende ma kel montanha é nos propi. Nu ta konplika nos vida, duvida di nos mé, ma si nu ka anda ku kabesa nu sta so ta kansa pé. Poi na menti. Ma enkuantu izisti frenti, bu sta tras. Ma enkuantu bu sta krenti, abo é kapás di kóre más un mila. Nu ben lonji pa dizisti, nu ta aguenta más un dia pa nu kóre tras di vida i realiza tudu sonhus. Si ka ten lus na fin di túnel, uza brilhu di bus odjus i foka. Pamodi distinu skritu N ka ta lé. Nu pode ser kel ki nu krê. Nu perde tudu ménus fé. Pamodi si for pa luta, nu ta da nos karaté. Vida é sábi ku speransa. Ritmu sabi pa nu dansa Ri ti nu skesi mo ke txora Nos é deuzis, abo é un deuza I umanu é nomi ki nu podu Kabu Pretu fika dretu, ai Ora siga si bo Ei, oi, mi na mi di talentu, si ta xinti mo ku sa ta ben maniti mo. Ma dexa ka ben. Alvês é febre. Ya, gentis, é kel-la, yo. Nton, N ka sabe si nu papia txeu, nos é papiador, má é si. Não é bem, tem que ser. Pessoal, não tá prevendo, tô na pedir nho, favor lá, nho siga página Rap Crioulo Frase. E teni kuza más pa sai supo, teni live mesmo, né? Sa suporta rap crioulo. Yeah. Esse sim, eu vou falar um pouco sobre aquele música 3 por dia lá. Yeah, 3 por dia, muita gente tô contente com aquele música lá pamodi. Outro alguém fala, nah, e cá pedi. Pamodi tem um coisa que é lógico, brother. Hoje se alguém tá sofre, ta pasa fomi pamodi sta algen ki tene txeu dimás. É ka pamodi ma mundu ka ten ki ta txiga-nu. É mal organizadu ki sta. Óra ki bu sta ta dizeja kuza txeu dimás, bu sta ta prejudika bu vizinhu, brother. Ó ku tene txeu dimás, bu vizinhu ta fika di falta. Bu gosi li. É pur isu ki mi N fla Deus, mi da un kódi pa bu kabésa 3 tur dia. Ti si broda, kuzê ki meste Benfica ku tudu kel kuza ki rapaz ten li, bira famozu oji matadu manhan. Nhos oi Merka na ki siklu di vida ki sa ta bai. Rapaz ta bira milionáriu, trilionéru oji, ta fladu segunda-fera é matadu. Pa ke ku meste kela? Pa ke ku meste kela? Vive ku bu 3 mudjer, bu ta ba tudu kau sima es ta bai, trankuilu, bu ta dura bibu, manu. Ten xansi di kria bu fidju, rapaz ninhun ka sa ta kria ses fidju. Pamodi sa subi na vida di un dia pa kel otu. I kel-la é prigu, ma subi na vida rápidu si ka bu kunfia. Ya, subi na vida mi ta atxa ma bu ten ki ta skala, mano. É, é, bu ten ki ta skala, é, é, é ka atalhu, mano. Mi N krê di soro. Ya, ya, é ka, é ka atalhu, é ka kaminhu, é ka portal pa txiga la, bu ntende? É ka portal, mano. Nton, nton é kel-la. I ten un, ten un, ten un informason ou un kontra-informason ki nu sta resebe oji. Ten algen ki é vizon kapitalista dimás, el ta fla-u, el ta fla pesoas, el ta fla un sinhora la di, nha avó, pur izénplu, la di, la di Fontaninhu, la di Somada, el ta fla nha avó pa sai di se zona di konfortu. Gentis ka sabe ma é konfortu ki tudu algen sa ta buska. Konfortu é ka konformismu, brother. Fla algen pa sai di konformismu, ma non di se zona di konfortu. Zona di konfortu é undi ku sta en pas. Nha avó sta konfortadu ku kel ki el tene. Agó bu sta fla-l, no, ma el ten ki sai di se zona di konfortu pa el kre mundu. Ten un, ten un kuza ki N prende ku un amigu di meu di Somada, rapper tanbe, Djaui. El fla ma na mundu, alvês kada algen ten se kopu di agu pa intxi. Un algen ten kopu, otu ten baldi, otu ten tanki, otu ten piscina olímpika. Nton, abo ka, bo dja bu intxi bu kopu di agu, é kel-la ki ta faze-u filís, má bo sa odja na piscina olínpiku di kel otu brother yo. Sa konpara bu kabésa ku algen, bu ta prejudika bo Ya, mésmu. ago, abo go, modi ki bu ten kapasidadi, abo bu, si bu limiti é intxi kel kopu, kel-la ki ta faze-u filís, abo go imajina kantu ténpu bu ta leba bu intxi un piscina olínpiku ku kel rapidez ku ta intxi. un kopu d'agu. Ya, bu ta, bu ta frustra, bu ta diprimi, bu ta entra na dipreson. Nton, ami, ami N ka ta fla ma, ma ami N ta atxa ma algen merese mundu. Ma merese mundu é ka tra mundu di algen tanbe. Bu sta ntende? Mi N ta atxa ma algen merese ganha tudu kel ki, ki pode ganha. Bu sta ntende? Mas, ganha é ka na jogu, é ka, ka ker dizer ma, ma ten ki ten ganha i ten ki ten perdidor. Ganha nos tudu nu ta ganha, mano. Pamodi mi N ta atxa ma mundu é justu. Vida é justu, pur isu ki mi ta atxa ma algen ki ta fala mal di vida, mi N ka ta kunpra kel ideia ma vida é betxi, ma nau, vida é justu, vida é un pa kada ser, ka pode ser injustu. Nton kuzê ki N ta fla é mundu ta provê sufisienti pa tudu algen, ma prubléma ka sta na na vida nau, é sta na leis, leis é ka justisa, justisa é nobri, lei é kriadu pa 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 xis pesoas pa kontrola xis pesoas, lei é kel ki ta lijitima injustisa, mano. Nton, lei supostamenti e devia ser nobri moda justisa, ma lei e so regras. Justisa, justisa ou nu kre ou nu ka kre, ou ser justu ou nau, e izisti simé. Nton, justisa kada algen ten un ten se 3 pur dia, ten se tetu pa e mora, ten se ten pas. Kela ki é justisa, manu. Lei igual ta fla-u si nau, bu ten 5 txon, ma sta na papel ma é di bo, é di bo. Algen sen ninhun. Lei ta lijitima. Rapaz, mi sa domba, ku ponta pa ama kuza garganta. Yo, N também água ki N krê. Ô, Coca-Cola, Coca-Cola. A mi bu ka ta paga nada, né? Bo dja txiga dja di kasa, dja txiga dja kuza. Nton, é kel-la, gentis. Gentis, N ka sabe si nu sta papia txeu, ma nhos da un react la, nu oia ma ki nhos sta, si nhos sta trankilu, si nu sta na pas. An, ya. PCC, sa un minina li so ta sisti live, e fla ma el é bu fan, se nomi é Lola Baby. E fla pa mandal un props la, Lola. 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 Mano, Ok, minhas... Lola, é nós. Mi também ku bo, eu. Dá aquele força sempre. Nka ta decepcionou também. Ya. Moral. Genilson Shakur Salita pergunta Próximo bomba é pa quando? Próximo lançamento? Ya, nunca marca dia pa ntra música. Mi nta sta na vibe li, sempre. Sei. Ya, alguém dja fla, yo, nu bai, na acho que nka tem dia debaixo tudo, nada. Só N pruveita faze un pergunta li. Ten un frazi di bo ki viraliza ultimus tenpu li ki é, Má nu sabe ma si N pergunta pon más pa la, ma ka ta da. Kuzê ki bu ta fla sobri kel frazi la? Ta kontise kel-la tudu dia. Dias li na Nhaga, un gaju mata kabésa. Kel gaju el ta detaba na kaxa skada di un prédiu. Má dipôs ki el mata kabésa, N ben da kónta ma donu di kel prédiu é se irmon. Bu sa ta intende? Es ben, kuzê ki es faze? Es faze uma fésta pa tudu mundu. Es mata baka. Então, ma ele staba na rua, ele mata cabeça de desanimação, ele, ele, eles largava ele da mão. Você entende? Então, a mim não quer fazer aquela para alguém vivo. Alguém morto é alguém é a coisa mais fixe que tem. Se bem que não tem medo de morte, mas Yeah. morte nunca torre alguém, nunca tá sentindo dor, nunca tá sentindo frio, nunca tá fazendo pecado, nada nunca tá fazendo. Bolsa. Ben guardadu la konjeladu. Midjor ki sta na kel mundu ki ta prostitui, ta fala mal dos otus, ta odia kunpanheru, ganansia, luxura, tudu. É midjor aves bu sta la. E kel sena di 5 kontu mi ntendel sima kel sena di fortalece. Kel brother sema se dal un power li nsima ta fala mas fala ma. Ya kel kel brother ya ka sa dal ma esa sona yo bu ten ki sabe bo yo bo bu merece sa mal longe. Ya. Ya ma e kel 5 kontu alvez é kel dinheiro pa transporte pa ba un studio. Ou pa paga un studio ku midjor kualidadi bu sabe. Ya ya nton algen ku kumida ta staba li nsinha ta omi tene fomi ta fla Deus ta djudau. Deus ta djudau ya ka ta dau. Ta skese ma Deus ta djudal pa meius di bo. Deus ka sa ta dixi ku tudu si tronu pa ben traze un poku pa toma kafé no. Ya responde sa Bruno Bruno Silva Simedo Titiu li sta fla 3 por dia un nhaku realidadi ta mostra ma sintidu di vida ka sta na akumulason di bens mas sin di ser filis mesmu ku un vida modestu. Bali PCC. Pamodi munti algen sa ta entra na mundu di múzika ku kel obijetivu la, txiga, bira famozu oxi i kunpra tudu kel prédiu li manhan. Nau, ka ka ben asin. Múzika pode ser un kuza ki ta di salva algen tanbê, ma salva so bu kabésa. Ten más un, ten más un múzika bon, insisti, oh, se múzika na frazi ku obi-l ta fla un kuza asin, rapaz ta ta garanti dinheru, ke ka tinha pa paga iasi pa ba. Ya, ya, ta, ta, foi, foi, Mostra e grava clipe, ma ta paga iasi pa praia. Ya, ya. Só, só pa António reforça a pergunta ali, exemplo, ten txeu mantas ki ta kanta ostentason, entende? E sabendo ma ten txeu seguidores ki pode toma kela mais ou menos, ba tenta vive kela. E ele sta fazel mais ou menos só pa, só pa parse bonito na clipes, entende? Ya, ya. Ami N ta fla, por exemplo, ami primeru bes ki N ta faze clipe, tanbe kel clipe nen ka sai. Kel múzika nen clipe ka sai. Gajo ki patrosina-m kel clipe, bu sabe kuzê ki el faze-m? El bai ku mi num armazén ki el ten kel pai. Kel lisensa, es tene so karu topu di gama. El abri kel uma kau, el fla-m, yo, liga bu pai clipe. Tanbe Ka ta representa, ka ta representa. Também ta fika fora realidade. Imagina, N ta oiadu na clipe, riba di kes karu, la su di luxu, tudu a vontadi, sima kel di meu di pontu oiadu rotxadu na yasa, Yeah. Mi kela ki é nha realidade. Nton N faze un clipe dentu yasa, ta ba praia juntu ku tudu algen. Ya sabedu ma é kela ki N ta fika. Ago, si N tene un nha amigu, bo nha amigu gosta di nu sta juntu, nu sta na karu, nu ben fazedu clipe, tanbe N ka sta fla-u pasa fundi di karu, nau. Senau nu ta mata algen ki nu toma karu. Ya, é parse normal. Karu é dor, não é? É Ele canal. sta li, ta sirbi, ta leba andas assim mais rápido. Filmar. E, e tem, tem um tem um cena, como e rapaz, rapaz ta ta ta, ta trapé de chão tão rápido, tão rápido. A mim sabe, mas, mas tem X alguém que tá apanhando outro carro na praia. Yeah. Aquele mundo sempre fazer, aquele mundo que sempre fazer, pode bem. Tem alguém que que tá sai todo dia, que tá sai todo dia para morrer, sai tá tá vandaliza. Mas a mim, já não diga, a mim sim que sai. Nhas fidjus ta pasa fome, mano. Ta pasa fome, sim. Mi si N ka panha otokaru, N ta trasa tudu dia, mano. Enkuantu N ka ranja nha, nha, nha karu, si N ka panha otokaru, N ta, N ta trasa tudu dia. Nton, ami N ka pode ben dexa nha, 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 ya. Nau, pa, tipu, mi algen, ami, ma, N faze nha kabesa fasil di ama, di gosta, bu ta ntende? Si bu ka gosta di mi pamodi N ta panha otokaru, mano, nton ami é ka kel algen ki bu ten ki ta gosta del. Mi é kel algen ki bu ten ki ta sigi. Nau. Ami N ka ta ba inventa nha vida pa N ba kria Pamó, na verdadi bu ta mante status ma bu ka ta anda na otokaru Ma dentu kaza bo so ki sabe mo ku sta pasa mal, bu sta ntende? Pamó bu ka sta sai na otokaru, bu ka ta ba trabadja tudu dia Nton, manu, ami N ta prifiri vivi sen sen amaras di pesoas ki ka konxe-m Mi N ta prifiri vivi nha vida di ki agrada pesoas ki nunka konxe-m Ki ka sabe kuzê ki N ta pasa, ka sabe ma Grasas a autokaru ki N ta panha ma nha fidju oji ten tudu kel ki el kre ten, bu sta ntende? Ma N tra-l tudu kel ki N pode da-l pamodi N ta panha autokaru. Ten algen ki N obi stória ma broda Lúcia se di se kaza bai ten stúdiu la, el fla, no rapaz, ka koba txon pamodi ma mi é artista, mi ka pode arta koba txon. Ka pode furta lus. Ya, ka pode furta lus. Ya, ka pode mesmu, ma pô, ka bu artista não. Bora, ka bu artista, ba ta furta lus pa bo é ka ladron. Ka pode koba txon, nton, oxi. E É simples, assim não tem dois, três, três raps simples, não tinha para somar. E, Não, meio de palmarés, mano. Não, vou bem somar, só quase tá apanha 205, o número de pessoas você vai apanhar A mim próprio 205. não curto coisa que pensa ser falando som. Cumprimento só de beijo dentro do palmarés. E agora, que Ah, tá mexendo comigo nisso. Quando sai bife já já ou não? Não, que Sai um bife, disso. pô. Ele, ele, é representação de. Ele é mão Nhabalila macho. Fuck you, grande Mas assim, respeito. só uma pergunta, né? Dentro de que rap 3 por dia, Entra un batuku la, bu ntende? Mesmu fla ma ta pui, N skese kenha go, la naseu ma. Naseu Gomes. Nha Naseu bali, Gomes. nha Naseu Gomes, nha. Kel ki la, sima na kumesu bu fla pasa fla no, mi é rap, N ka ta djunta ku otu múzika, bu fla ma bu é ma bo é, ma bo é múziku. Mi é múziku, ya. Ya. Mi gosi si nasa sta bibu, nton N ke konvida-m un featuring, nton ma N ka ta poi nton pamodi nau, bo ten ki ser livri, bu prende kabesa na nada. Ta kanta más rap pamodi rap ki más ta identifika-u kuza ki N ta kanta. Ya, ya. E tra más posibilidadis di, di fla kuzas, ya. Ya, é más posibilidadi di fla kuzas asi, ma ka pamodi ma nu ta ben prende. Ya. Por izénplu, mi gosta di, por izénplu, N ka tene dinheru pa un pratu kumida, si bu ta ben paga-m 100 kontu, nton gosi pa N grava uns última N ka ta grava. Ya. Ya, mano, ten un sena ki un brother fla, é un rapper kabuverdianu ki ningen konxe-l, el fla, pa nha fidju pasa fomi, N ta fla rap pa ba pa merda, mano. Sin. Opa! Ami N ka obi nun verdadi más grandi ki kel-la, nha Más mano. grandi ki kel-la, pa nha fidju pasa fomi. N ka obi nun verdadi, N ka obi nun verdadi más grandi ki kel-la. Sô ki tudu rapper na inísiu é ribeldi. Ah, yo, ami N ka ta kanta, Underground. ami N ka ta kanta pa kel-li, mi N ka ta kanta pa dinheru, mi N ka ta kanta pa fama, mi N ka ta kanta pa ke. Na inísiu, tudu é kel-la pamodi ten un rapper tudu na inísiu é revolusionáriu. Ta bai un dia ki bu ta ntende ma bu fidju ten ki kume, nha mano. Ki fla si pa papá. Ma bu fidju ta, ya, óki ki bu fidju fla papá N ten fómi, N ka ten kumida, bu fla si, filha, no aguenta, nos é underground. Ya, kel-la ka izisti, mano, kel-la ka izisti. Underground poi Ya. poi ba di baxu, pai. Só ki, só ki, só ki ami, ami N ka ta, N ka, N ka, pur izénplu, N ka ta mix i ku kizomba, pur izénplu, ka pamodi mi é kontra, mi é fã di kizomba. Ma só ki nha forma di spresa é ka ta, é ka ta match, é ka ta konbina ku kel-la, bu sabe? É ka ninhun diskriminason pa jéneru, pamodi mi N ta atxa ma jéneru ninhun ka midjór ki ninhun. Ami N ta konpara múzika fetu. Kel múzika ku kel-li. Ma N ka ta fla ma morna é más múzika ki batuku ô ma rap é más múzika ki morna. Jéneru nau, pamodi ten mau rap, ten mau morna. Ten bon rap, ten bon morna. Mi bo ta fla si, kel rap li ku kel morna li, kal ki bu gosta más txeu? N ta fla, ya, kel morna li é más ben fetu ki kel-li pamodi pur isu N gosta del más txeu. Ma N ta pode fla-u tanbê, kel rap li é más ben skritu, é más ben pensadu ki kel-li. N gosta di rap más txeu. Ami N ta konpara kuzas fetu, múzikas fetu, é ka jénerus, ne? Nton, é kel-la, Edi, gentis. surji un pergunta más kenti li sin, li N ka sai si ta responde Ya, ya. ben. Bruno Titiu sa fla, Edion, abo kel bifi bo ku Hélio Batalha éra pamodi bo? Pamodi N ta lenbra la Palásiu du Lobu, na un roda di konversa la, N da da pa nota ma bo ku Hélio nhos ten ideias totalmenti diferenti. Sklaresenu la favor. Mano, ideia diferenti ka kizer bifi no, mano. Ami, ami, ami era, era ridikulu mi ku Hélio ta pensaba exatamenti igual. Nos é dos persona kompletamenti diferenti. Ami N ben di un background totalmenti diferenti ki Hélio. Hélio é di Ponta d'Água, ami di Somada. Nu, nos nu konxe grandi. Nton, nos, óki nu ta, nu pode diskuti, nu ka konkorda, ka ker dizer ma nu diskuti mê. Nu ka konkorda. Ma ka konkorda é sinplismenti ma nha pontu di vista ku di sel kel óra é ka éra igual. Mas, dipôs di kel-la, nu da abrasu, nu mante ku el. El é nha trópa, mi é se trópa, nu ta kontra, nu sta fixi, nu ka ten ninhun bifi. Ninhun bifi. Mi Hélio nunka diriji-m ninhun bifi, mi nunka N diriji Hélio ninhun bifi. I Hélio sénpri el foi kordial ku mi, mi sénpri N foi kordial ku el. Nhos faze múzika djuntu, nau? Nu faze múzika djuntu, ya. Propi ten un intrivista di sel ki el tra granda propis pa mi ki mi nen ka sta speraba algen txiga manda yo txeka kuse ki el fla di bo li N txeka N fla wow cool ben di ken ki ben é grandi bu sabe nton nha manu nu ka ten bifi ku el no simplismenti nu ka konkorda na xis lansi pode ser e pode ten un vizon sobri kuzas ami ten otu vizon ma u faktu di mi N poi nha vizon sobri meza di frenti di sel ka ker dizer ma nu ten bifi no manu el é brutal i Xandon di ka ami ami N ta odja N ta odja Hélio Hélio Batalha kel-li N ta fla tudu algen propi El en termus di prizensa di riprizentason di power di imajen propi di gereru Hélio Batalha mano Hélio Batalha si N kustuma fla-l ma si ma N ta faze-l un montajen ki é sima sima Spartacus ô sima Txaka Zulu ku se spada na mô pamodi Hélio Batalha é di kes poku algen ki ta fla kuzas sinplis ta ekoa na universu mano. El batalha fla si, 4 saku bodi rapaz sta na xuxadera es pensa ma bu kapri ma 4 kasu bodi saku bodi kel koza kol ta kel ya el fla si 4 kasu bodi rapaz sta na xuxadera es pensa ma bu kapri ma bu nansi na ladera nha mano kel kuza la é simples ka ten nenhum nenhum genialidade na lirika ma batalha fla el treme mano pamodi ten power mano. Ten algen ki ten enerjia dentu del. El, ya. El batalha kualker kuza ki el fla ta treme nha mano. Kualker kuza el, mano. Ten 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 cenas ki é untouchable. Ten rapaz ki faze sufisienti pa fla ma es é untouchable, pa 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 bu ka ben manxa tudu kel ki es faze, bu ntende? I el é un di kes, mano. El é un di kes, brutal. Otu pergunta pa la. I Isaac, sta brother li, Kelton Ribeiro sta pergunta bu som bo ku Dudek pa kuando ki sa sai? Dudek back, Dudek back. Inda tinha nu ka marka un dia sertu. Mas sta pa sai mesmo, né? Kes omi tanbe ki afasta di rap mi sa torna torna tenta pega Resgata, pa yeah. poi, Yeah, ntende yeah. sta difisil. I, i rapaz, Omi ki stendia ku rap sima mi, el staba un kuza ki N ta afastadu. txeka, N rapaz sta da mata nzem, txeu rap sta da mata apoia kunpanherus, entende? Ma ta suporta, ma vez ku lansa un clipe, un múzika mesmu, es ka ta partilha, bu entende? Mesmu pa apoia dos rappers mesmu, tipo pa faze un live li, otu ki ten txeu sigidor, Pa fala poi kel otu assim, yeah, pa faze, nu faze un live, sima sa faze li, devia ser un otu rapper ki sa ta da ku, ki sa ta da kel suporti, assim. Yeah. Ma nu entantu sa fala, ta, ta fala bunitu, ta, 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 ma ora ki, ora di ason, Di atitudi, fortalece, yeah. yeah, tipo kili mais ou menos, nada. Yeah, yeah. Ami, ami ten un vizon sobri kela. Ami n ta atxa ma partilha é ka un kuza linear pamodi nha brother lansa nen ki ta partilha-l, entende? Mi n ta, mi n ta partilha pamodi bu ten un sigidor ki ta kunfia na bo. Pamodi bu ten munti brother ki lansa múzika alvês fika grandi na múzika, bu ntende? Ok. Ya. Si bu partilha sô pamodi é bu brother, bu sta tra kredibilidadi di kel algen ki ta sigi-u, ki ta kridita na kuzas ki bu ta publika, bu ntende? Nton ami go, ami n gosta di óra ki kuzas dja spanta-m, Dja toka-u. ki dja toka-m, N ta partilha-l. N ta atxa ma e ka ten ki ten un obrigason. Ah, pamó? Abo bu pájina, man, é bu perfil dijital. Algen ta konxe-u ki nunka odja-u na bu vida, é a partir di bu pájina ki el ta sabe si bo é, bu ten bon gostu pa múzika, bu ten mau gostu pa múzika. Ya, mi N ta atxa, pamó ten otu fórma. Pur izénplu, ami nha brother manda-m múzika, el fla-m, Yo, yo, partilha-m el. Nton un brother manda-m múzika, ya, é nha trópa, inda e ka sta tãu sperienti na séna si. Kuzê ki N faze? Envês di N pô-l na nha perfil ki ta bai ku nha kara, mi N ta rikumenda, N partilha na mensajen, fla, Yo, txeka un brother. N ten un grupu, várius grupus, N partilha na grupus, N partilha na na grupu di chat, na grupu di di Facebook, N partilha na Instagram, N partilha na WhatsApp, ma el, pra já N ka faze nada pamodi N ka poi na nha perfil. Nha perfil e ten ki ser algu ki ta ki ten kualidadi, ki mi ta kridita nel, ki N ta poi la. Pamodi N sta da algen ki ta sigi-m, ki ta kridita na kuzas ki N ta poi la, ma kel-li é un kuza di obi. Óki el obi, ta fla, Yo, dja N pô-l un bês, el fla, Ya, kel-li ka mutu fixi bo. Dja N pô-l dos bês, ya, ka mutu fixi. Na terseru bês, nen el ka ta ba djobe. I É di N ki sta partilha tudu kuza, ne? Dipôs, óki bu ta dilema partilha, N atxa un kuza ki é inportanti. Bu ka i fla si, Odja, partilha. Aí fla, Odja, obi son, si bu kurti, partilha. Não txiga partilha, ka pergunta-u más ô ménu si bu kurti ô ka kurti, ntende? Até bu ta fika meio sem jeito. Pai, ta ben más fixe pa si, odja, obi som, si bu curti, partilha, si ntende? Yeah. Por exemplo, hoje, hoje nha mano faz um cena que me fica espantado com nha mano Jay. Um põe uma foto, mano, Jay fica partilha, que ele é, yo, que ele é, que ele é brutal, mano. Claro, mo. Ah, ma só ki ponto ki bo bu sa ta fla e ki mi n ta concorda totalmente é ki é, por exemplo, ok, partilha ka ten ki ser un kuza linear, mi n ten ki partilha kel kuza ki toka-m. Yeah. Ma só go ki Kuza ki ta kontise é ki pas kes son ta toka-l mésmu, ta toka-s, má es ta fla si, Yo, kel-li pode furta-m nha pon. N ka ta partilha. Kómu N ten, N ten, N ten, N ten un públiku grandi, si N da-l, purki nha públiku grandi ta kurti-l. I nu ta skese ma hip-hop é é un méza kunpridu di banketi. Sénpri ki sta parse ma sta kuazi xeiu, ta parse más un lugar pa más un. Yo, ten spasu pa nos tudu i nu debe dexa di kel bakandésa di bai kunpanheru. Komu konkorenti na tudu kuza. Ami N ka sa entra bu kumida, ami N sa xinta djuntu ku bo pa nu kume djuntu. Ma bu ta fika ku bu pratu xeiu, ami N ta fika ku di meu xeiu. Sa ntende? É más na kel sentidu la ki rapás ta fadja. Ten un, ten un, ten un frazi ki un, un sinhor ki trabadja djuntu el fla. El fla ku ma, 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 su, ma konhisimentu ô ma suporta kunpanheru, mésmu ku ten un vela, bu ta da algen kel lus, ma bu vela ka ta paga nau. Imajina kal ki é simbologia di kel kuza la. Luz ta, bu ta da praia interu luz, bu tene bu vela sima inda sensu. Kel é brutal, mano. Nton é na kel sena la. Tipo, ami, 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 tipo, é sima N fla, mi N ka ta atxa ma, ma, ma algen é, ten ki ten, ten ki faze kel-la, bu sta ntende? Tipo, ten sons di algen ki dja N partilha, ten sons di algen ki N ka partilha. Ten lansamentu di algen ki, ki N da-l props, ki N kurti N da-l props, sen ki N kurti ki N ka, ki N ka ta manda-l mensajen, pur izénplu, bu sta ntende? Ya, pamodi N ta atxa ma ka ten ki ser. Abo bu ten ki ta poi power na bu trabadju ki é irrekuzável algen algen ta obi ta partilha-l mano. Si un algen ka partilha-l 20 ta partilha pamodi bu poi kualidadi la den. Ago brodas ki é brodas go ki sta djuntu ku bo ki ta kunfia na bo ki ta da-u power tudu dia es ta un obrigason di fai kela go ma es ka ta faze. Yeah. Isaac, sa, sa rapaz ta pergunta txeu li, ta fla, uh, si tu ka ten un página na Facebook, si tu sta pensa na kria ou si bu Tem ten sim, kal ki é tem. nomi, assim, Tem, tem PCC Music. Tem na YouTube. Instagram. Tem YouTube. Instagram, Tem cadê? sim, tem. Ah? Não. Não, agora. Ou eu fujo de. Tem só uma caixa de pergunta ali. A pergunta que se lhe tio demais. Isaac, se agora ele fla aquele outro Isaac de Augusto, ela mandou um grande, ela mandou um grande props ali. Ok, obrigado, Lanha, mano. Que estrada boa, bem fera, bem apanhamos. Não tem o mesmo nome, meu pai tem o mesmo nome que o de boa, minha mãe tem o mesmo nome que o de boa. Ora, que ele é clone. Coincidência, não tem a mesma idade. Amor, Sim, uma coincidência. nunca tenho certeza, mas é carmão, não. Protocolo. Ó, ó, PCC, ó, menino. ei. PCC, deve o francês lá, vou mostrar. ei. Ah, como me tá, mas vai francês, ok. Sim, mas me manda dá uns francês na música lá, velho. Ah, me põe me põe pensar, mas PCC, pô, você é na França, velho. Ué, lá, outra pergunta. mano. Oui, on est là avec moi, tout va bien. La tête tranquille, mon gars. Respect pour tout le monde. Ah oui, tu connais. La, la tête, entende? La tête, sem na cabeça, né? Ele é cabeça. Até ele é cabeça. Ah, e, e a boca Mano, é som. está linha, mano. Comi tudo está direito. Você entende? Está ali, tá controla a zona. Ok, ah. Ok, ok. Chega, agora, aquele som vive cool. É, você tá falando de bom com humano, né? Não necessariamente de bom com dama. Bom com Não, humano claro, que ele dura com mana, pouco, eu. né? Ah, yeah. Ele. Ele com mana que sei lá, não sou, não? Não, é de com acontece, homem, é acontece com com homem e acontece com mulher. Como tem mulher que não está junto, que esse é um homem para mim. Nunca tem nada em termos de hoje companheiro como mulher com. Queria trabalhar em cama junto, vai nas paródias junto, bem, deita junto, mais sério, toma café, mas até hoje nunca lembra de, De que ela é. de quem ser alguém que tá Então é pra um curte, me entende, liga, alguém né? que tá curte. É pra um Yeah. liga. Quem E pode importa ser mulher sexo. ou homem. Ok, beleza. Pode, Um é, é mulher- quando alguém que não passa que as vibes, lá, que não banho nas paródias, de te manche, canta alguém que não conche na rute. Você entende? Já tá fica para tudo que esse alguém lá. Já, é uma coisa que tá servindo qualquer alguém que está. Tem, tem pergunta para nós dois, que alguém pessoa responde. Como que nós falhava, por exemplo, rap, comparando com, com antes, com o gosto, como que nós falhava para o futuro? Yeah, mano. E em termos de projeção, eh, esperar uma de 5 anos, rap tem uma projeção triplicada ou quadruplo daquele que tem gosto. Aquela é projeção. Em termos de qualidade, nunca sabe falar a mesma coisa, porque qualidade que tem a ver com, com o tempo que está bem. Qualidade que tem a ver com é que é uma evolução. assim. Qualidade existe no passado, existe no presente, é que existe no passado, é que existe no presente. Qualidade é artista que está fazendo, que tem tecnologia, que tem evolução. Mas, de lixo tempo, botar cabo-verdianos já com noção de marketing digital brutal que essa música estava tocando no Japão. Que para modo de me entender no Japão, mas ele consegue expandir esse mercado, expandir esse horizonte e dessa música, sonoridades cabo-verdianas, juntar o rap que está tocando no Japão e está fazendo concerto no Japão. Como a tecnologia está facilita, mas aquela que significa qualidade. Yeah. Esse é o ponto de vista lá. Yeah, mi quinta, mi quinta acho assim, Amore, mi ainda não te lembra tanto que começa a cantar. Não achava um coisa no mundo de rapaz que tá canta rap, união com companheiro. Rapaz assim, tá, tá defendendo a mesma causa. Gosta de que tem aquela massa. Gosta que o homem, que num princípio se trabalha, que o homem que vai em frente de aquele outro. Aquele que se tá pondo muito polêmica no companheiro, com raiva de companheiro às vezes. Bom, não tô acho que aquela união, né? Eta, eta cria movimento. Se que tem aquela união lá, que tem movimento. Quer dizer, tudo quem está canta rap, mas movimento rap que está. Yeah. Para morrer, que está união entre rappers. Yeah. Movimento rap para ter para mim com ele, para não estar ligado em algum. Para não ter Respeito, alguma yeah, ideia, yeah, yeah. Ter para, para não respeito, estar defendendo yeah, alguma yeah. causa, Yeah. para não estar defendendo alguma coisa assim. Já, se creio que nunca está junto, se me Yeah. é, mas para não estar defendendo. Por Algo. exemplo, tem muito alguém que está cantando batuco, é que está falando de batuco mesmo, é que está falando dizer que batuco passa, é que está falando batuco era cozer. Se mas tem muito alguém que está cantando rap, é que está falando dizer que rap, de onde que rap vem, para morrer que rap surge. Ele é uma coisa que cria de sofrimento, mano. Você entende? Era pessoas que estavam no estado de. Era no Segregação, tempo que nenhum preto que podia jogar numa equipa de futebol. Era que esse tempo que não estava mesmo fodido. Ele é que rap nós. Então nunca podíamos pegar para não fazer uma coisa que nem carinhoso, mano. E há mais de milhões de alguém que passa, já trabalha aquele coisa ali. Você também com uma autoria, com uma atitude, em cima de uma coisa de nós. ki nu ta pega-l pa nu pô-l di nos forma. Nau. Rap el é un kuza ki ben di sufrimentu. Pur isu ki tudu rapper, man dize fla na komésu, es é rivoltadu, radikal, ta da ma es ka ta mustura ku sistéma. E otu tinda é si ki sta. Ka ta konsigi. Na verdadi, tudu algen kre aprovason sosial, bu ntende? Abo é radikal, bo é radikal, bo é radikal, má óra ki bu múzika txiga na un algen ki bu ka sta speraba, Bu ta fla, Nau, apartir di gósi N ta kanta ki ta ki ta txiga na kel algen la. Nton, bu ta diskonstrui tudu kel bu power pamó, ok, bu ten ki ta faze un múzika más asesível pa kel algen. Nton, la bu ta perde street, bu ta perde bu streetness pa ganha bu bu novu públiku ki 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 é kopu kopus letis i etc. I posturas más ki kel ki kel elite na sosiedadi, bu ntende? Nton, la bu ta ganha un públiku ki é más grandi, má bu ta perde kel kel. Mo ki ta fladu kualifikadu. Yo gentis, N ten un aniversáriu na kaza, N ten ki bai. Nha subrinhu faze anu, dja sta na txoma nes kel óra. Manu, é nos, Wakanda forever, 2 a 5, é nos, was! Ok! É nos! Kel é um curti, mo. É, não é? Kel é um curti, mo. Was! Não, não, kel é um curti. Awei, sim, mano, abraço. Peso, rapaz, peso, mas filha ainda que acaba eu. Ya, ya, falando de peso, Marcos, de peso também. Ya, peso é. Já vai um peso bizarro e vem um atrelado. Não, ele é, ele é o único peso mais bizarro é na consciência. Ah? Eu acho que somente mais não. Deixa eu maçã no cu. Deixa eu maçã na bram bram ali, ué. Isaac, chamou mais um, mais um perguntinha. Qual é? Isaac, Nicola é mais alto que eu. Gigante não. Você acaba, você acaba uma entrevista de um rapper brasileiro lá. Esse tá falava assim, mas a partir do momento que faz o primeiro som, você perde a essência para mora. A partir do primeiro som que você lança, naquele que põe boa pessoa nele, você entende? Mas a partir do primeiro som já mata bem feedback, já muda tenta arma, e acham com um pouquinho em cima pessoas falando, acham fazer aquilo, acham fazer aquilo. Agora, o que tá acha mais ou menos me essência de rap ou, ou qual que é a ideia mais ou menos e tipo, várias pessoas tá falando de essência, essência, essência Yeah. e muitas pessoas que têm ideia que que é aquela essência lá, você entende? Yeah, yeah, pamodi rapper, rap, rap é un kuza ki ka ten forma. Bo ta kanta kel ki bu sa ta, bu sa ta konsumi. Kel ki bu sa ta konsumi, ku sa ta odja. Ami, ami é si, ami é kel ki N sa ta odja. É kel ki N sa ta konsumi ki N ta tra. Mi, oji N pode kanta un rap romántiku, má manhan, manhan N pode faze un rap más asi. Ta dipende di modi ki situason di vida sta. Bo ta kanta di akordu ku kel ki bu sa ta pasa. Mi tinda é si. Igual agora. Mais pergunta, nha mano, ei. Você não bate televisão na caixa Faz um pergunta lá. Marcos. Ele é brother, irmão de meio Cascas. Deixa eu fazer uma pergunta minha, mano. De onde que o gajo que ele morreu balança aquele som no condicionador, time que boa, aquela era para choro. Dois homens. Ou não? Meus amigos, está tudo vibe junto, rabo casa. Ó, na Cabo Verde, tá, tá assim. Nunca pode ter um amigo que é mulher. Só ter um amigo com mulher, que claro, alguma coisa você tá passa. Entende? Alguém está muito acostumado com aquela coisa. Yeah. E mais uma pergunta ali, minha mãe. Um rap em Portugal que tá gostando de fazer um som com ele. Yeah, sim, quer dizer, qualquer cabo-verdianos é mais unido na rap no mundo é Portugal. Por isso que eles conseguem ficar forte, aquilo que eles fazem, eles gostam ali. Movimento de rap na Cabo Verde acaba para morrer, não bem vira tudo, cada um por si. Cada quem, em cima, Palmarés, cada alguém dentro de casa. Cada quem é dentro de casa, você entende? Então, cada tem aquela comunidade, para xinta, para contar menino história de noite, se mantinha aquele um beijo. Então, um beijo não tinha movimento rap para morrer, rappers era amigo de companheiro. Não te juntava, não te defendeva um coisa. Gosto de ter um problema, não te fala, pá, não vem comigo, ajudando, sabe pedir que ele. No banho, vá comigo. Que lá nunca te consegui mais, porque tem. Gosto do homem permite, mano, quer sair para frente, não está correria. Ninguém mais que tem tempo, um movimento de rap próprio. Entendeu? Eu nunca canto rap, mano, só falo de mim, só falo de minha pequena que me pega, só falo de novo sapato que arranja. Mano, que só te lembra que eu de onde que rap ia bem, para cozer que rap ia passa, cozer que cozer que rap ia fazer na música. Você entende? Ele era música que ia proibido para certos copos, uma batuco de tempo antigo era proibido. No tempo português, muita gente que canta batuco já sabe que ela não era proibido, funaná era proibido. Te fala crioulo, é proibido. Você entende? Assim também que rap ia passa por tudo que era. Entende? Nunca por isso também gosto de música. Yeah, mano, essa pergunta ali, que tal um featuring com o Minigore? Yeah. Aquela que eu falo gosta de não tem gana por isso, não pode ser. Alguém que não te identifica o companheiro, assim. Para além di. Ya, nhos ta parti txeu na kel simplisidadi, nhos intende? Kel mini goli, N ten ki ta konxe-l, ma kel nen konxe-l tanbe. Goi? Mini goli, mini goli. Goia me tanbe manda mensagem sima sa i kre pa prepara ou poi un kuza djuntu já já goia Yo, yo. Nhos akredita mano mundo di música é si so bo odjadu yo da un pull up yo bo riba kel casa la tudu helicóptero sa ta xinta pa ben buskau pa bo la seu ma é timenti é timenti bu ka é o ki subi la su ka subi. É un pergunta li nsinha mano qual é motivo ki lebou a canta djuntu ku Djeison Lumi? Ya, kel vibe si, si ben ki ele ten un mundu di múzika ki é diferenti ku di meu, ma ele ba partisipa na nha múzika, nton e ka ta bai, e ka ta bai pa faze sima e kre, mi na nha múzika é mi ki ta iziji. Ele ten si kuzas ki gosta di fala na múzika, ma na di meu N ka ta admiti. Mesmu N sa ta fla, N sabe ma e ta odja, e ta obi, ma e ka mintira, onti nu staba la studu, e poi sertus palavra na múzika ki N tive ki ta tra, pamodi nha fidju ta obi nha múzika, e ten 5 anu. N ta obi tudu nha múzika, nha avó ta obi nha múzika, nha tia ta obi nha múzika, sô algen grandi ki N ten burgónha di pa kes kuza la si. Pamodi alvês algen ta konfundi liberdadi ku libertinaji. Kel-la é dôs kuza ki nhos ten ki ta kuidadu gósi. Si algen ki tene liberdadi dimás, ta poi tudu kuza na rap, kel-la tanbê ka pode. Múzika ku ta poi kuza ku krê nel é kel ki bu ta obi bo sô. É kel ki bu ta grava pa bo sô, pa bo obi bo sô. Kel bu ta poi kuza ku krê nel tudu. Má múzika já bu sa ta grava pa tudu algen obi. El dja bu ten ki ta ta ten kontrolu mais ou menos kuzê ku ta ku ta fla. Mi meu torta nganu rinka un djatu na rap di manda un merda ou di manda un puta i pó bu ta sta bu bu problema pa dentu. Ma é ka múzika ki é só mi só ki sa ta obi. Ka sai undi undi ki sa ta bai ka sai modi dja bu ten ki ta ten Nha mano. kel kel kontrolu la. Mas un pergunta, mi óki N ta obi ta kanta, ta lenbra-m txeu Xeni di Tarrafal. Ah, nos amigu, ya. Nos amigu, ya. Ta lenbra-m sima, ta lenbra-m di forma ku ta kanta, ta lenbra-m txeu el, bu ntende? Palavras kru. Ya. No, é mesmu kes palavra mesmu, tradisional, bu ntende? Pamodi otu trabadja, logu el ta kre uns palavra más sofistikadu, bu ntende? Ya. Ami N ta obidu txeu pamodi ami manda N ta fla, mi N ta simplifika. Ten munti palavras ki rappers ta uza ki N sabe ma un algen ki ka ten kuarta klasi ka sa ntende. Nton, ami N ta pega. N ta ben simplifika, alvês é mésmu kuza ki es fla, má mi N ta ben simplifika. Txega li. N fla di un manera más asi, más simplis. Entende? Ya, sa, sa tropas li ta, ta torna pergunta, uh, qual é, qual é di bu nomi la? N ta imajina ma es kre pergunta nomi di grupu PCC. Torna, Ah, ya, torna ya, splika-s ya. la di novu, dja N Ya, sai ya, nomi. ya. N flaba Esse mesmu. é nomi di grupu. Nha nomi é Isaac. Ya, PCC é kel nomi di grupu, so ki mi desdi inisiu sta na kel grupu li, marka txeu na kel grupu li, algen ba ta panha kel abitu la ta fla PCC, PCC, o ki ta txomadu palku ta fladu PCC, mesmu ki mi so ki sta ta ba kanta, ma es ta fla PCC, ya nton munti algen dja fika ku kel kuza na na kabesa, ma mi pa mi trankuilu, mi. Ba munti algen konxeu pa PCC Ya, propi, pamodi é ka un kuza ki N ta ben kaba ku el gosi li, mi pa mi trankuilu. Bu ta ntende? Se é si ki bu ki bu ta identifika ku mi más rápidu, pode txoma-m asi, ka ten prubléma. Ya, sa tropa li tanbe, Ivandro Vaz, sa pergunta pamodi ku ta fla panela riba senpri na son. Klaru, panela riba, mi kanpu ka ta brinkadu ku el. Oji sô é omi ta bebe más di ki kume. Kel é prubléma ki nu tene atual oji. Si bu djobe jovens, mundu sa ta bebe más ki kume. Bu ta ntende? Nton. Nha paródia sen panela riba ka ten. Pode ben ku tudu bebida di más karu du mundu, má ten ki ta ten kuza pa pa panela riba ten ki ten. Kev Tavares ta fla un featuring ku Devil K, bu konxe Devil K? Ah, Na nha era mandon, dor. nha ma ke dan fala tanbe, ke dan fala ma e kre pa nu pa nu trabadja. Ya. Nada so pergunta li tanbe, bo ku Djarul nhos ten bifi? Ya, Djarul nu ka ten bifi. Djarul e ka foi spertu na kritika-m. El e ten múzika marijuana. Ami N kanta fumu na padja midju, el fla ma N sa ta manda mau mensaji. Antis di mi N kantaba fumu na padja midju, antis di N sai di kadia, el dja tinha múzika ki é marijuana. Kuzê ki é marijuana? Você ntende? Mau ku ta ben fla-m ma mi ma N sa ta manda mau mensajen so pamodi N kanta ku fumu na padja midju. Talvês é pamodi di sel obidu más txeu ki di sel. Pamodi úniku kuza ki N ta oia é kel-la. Bo ka pode ben kritika-m di un kuza ki bo mê bu ta faze, ô ta faze te más piór. Você ta intende? El ten múzika ki é marijuana. Nton, ami N kanta un múzika ki txoma Fumu na Paia Midju, ki é múzika ki spandi-m txeu, obidu pa tudu kau. Nton, el pamodi kel-la, el fla, Nau, ma, ma kel múzika la, ma é ka bon mensajen, kel-li, kel-la. Abo ka ten nada komu prova pamodi N fla Fumu na Paia Midju. Padja midju é ka nun droga. Bo mi gosi li, N pode bai na tribunal, N fla, Nau, ma é ka. É padja midju? É fumu na praia midju? É, mi gosi poi fumu na praia midju, bu sa ta ben mata-m? Abo bu fla más pior, abo bu fla marijuana. Marijuana é sabidu, provadu e kuzê. Ami nen marijuana N ka toka nomi, mi N fla fumu na padja midju. Você entende? E midju la poi fumu? Ah, mi fla fumu na padja midju. Ken ki kre ta ntende-l di si, ken ki algen ta ntende manera. Ya, sa, sa más un tropa li ta pergunta. Tininhu da Cruz sa fla, pamodi ki bu, modi ki bu atxa ma públiku sa resebe bus múzika? Di maneras ku sa speraba ou nau? Ya, nen i nen ka sa ta sta mas fixi ki sima sa ta speraba. Bo, mi na Somada kantu ki N sai, N atxa tudu, N atxa mas di 50 rappers tudu ativu, na topu, ta obidu tudu dia, fan, tudu show es. N kumesa ta kanta munti di kes rappers la perde kes kuza ku e algen ki ta konpara se kabesa ku algen. So bu sa ta konpara bu kabesa ku algen, bu ta odja kuza ki bu ka ten, bu ta ofende bu pesoa, brother. Ami talvês si N konparaba nha kabesa ku algen, nen N ka ta kantaba pamodi ten munti rapper ki N ta odja ma é más ki mi, ma i e faze kuzas más ki mi. Nton N ka pode sa ta ben konpara nha kabesa ku algen. Mi N sa ta bai so ku mi, é mi. Mi N ka pode venser pa N faze un kuza más dretu ki di tudu algen. Nau! Kel-la tanbê bu sa ta iziji di bu kabesa dimás, brother. Bu ta frustra kel bu kabesinha ki bu ten li. Bo kre faze un kuza más bunitu ki di tudu algen na mundu. Imajina ku tudu bon ki ia ten antis di bo, tudu algen ki ia dura na isu más di ki bo. Ten ki ta ruspeta kaminhada. Sin, ten ki ta ruspeta kaminhada. Imajina bo omi, eu ten 30 anu ta faze paredi, mi onti ki N kumesa faze paredi, N kre faze un paredi más bunitu ki di bo, más bon ki di bo. Nau, bo, alvês tanbe bu ta, nu ta sforsa nos pesoa dimás, é pur isu ki ta brutu, algen ta sai ta kóre dodu. Sforsa bu kabesa dimás. Irmã Elisa perguntou, Pamodi ki bu é street si go? É, ami nen ka skodje. Ten munti ki ta ba street pa parse ma es é di street. Mi talvês N kre sta moral li riba praia li en pas. Pamodi la é kau ki tudu, la é kau ki pulísia ta bai ta txiga ta entra ta da-nu bafatada, ta xuta-nu, dipôs es ta kumsa pergunta-nu, Mau ku txoma, kuzê ku faze? Má li na kel zóna li bu ta mata algen, óki es ta ben es ta fla, Sinhor, nu meste nho la skuadra. Bu sta ta intende? La nha street es ta bai, es ta txiga es ta da-u bafatada, es ta xuta-u, dipôs es ta pergunta-u, Bo é kenha? Kuzê ki bu faze? Imajina. Un algen ka sabe nen kuzê ki yo faze ô dexa di faze, dja da-i na bo, pamodi el é otoridadi. Má kel-li é sô na street ki ta pasa, na otu kau nhos ka ta obi. Samuel ta sta pergunta li un featuring ku Txapu di Txela si ta sai tanbe. Hum, é, ok. Ya, kel-li é sô kel, ta dipende di kuza ki es kre pa nu poi djuntu. Alvês, ami N ten nha prinsípiu ki N ta difende. Pa más N ka ta liga, má ten kuzas ki N ka gosta. Ka tudu kuza ki N ka ta liga, nau. Pur izénplu, ta obi nha múzika désdi ki N kumesa ta kanta, bu ka ta obi un mérda, bu ka ta obi un puta ki pariu, bu ka ta obi un porra, má nen kes kuza ki nu ta atxa ma é más normal, bu ka ta obi un di kes kuza la. Pa más ami é koruptu, má múzika, sima N fla, el é un kuza públiku. Es sa ta ba iduka bu fidju, es sa ta ba. Mo, ten ki sabe dretu kuzê ku ta poi nel, mo. Rapaz ka ten responsabilidadi. Munti rapaz ka ten responsabilidadi, ta skese ma sta kriansa, ta ka mininu sima gosta di rap. Entende? E mas é kel-la, N sta konprometidu ku, ku algen ki ta obi-m, N ka pode. Por isu ki N ten medu di kanta ku txeu algen. Kuzê ku ta atxa di rap purtugês, Plutónio? Ah, Plutónio fixe, N gosta di si múzika. Ya, rap purtugês, rapaz, nho nhos sta unidu, é kel kuza ki li na Kau Verdi ya ka, bon, li nu ta sigi influênsia di Europa, más di ki ken ki sta na Europa. Algen ki sta na Europa, el sta ta buska sabe talvês Áfrika mo ki sta, é modi, bu sta ta intende? Má nos ki sta li Áfrika, anos nu ta sigi Europa, mano, kel-la ki sta ta txupa-nu, é kuzê ki Gapi Zara ta kanta ta fla, influênsias europeia ki ta txupa-nu. Você ntende? Bu sta tra bu kabelu ki bu ten li forti, gros, pa ba poi kel di finadu. N ta kre pa tinha finadu pa ben toma. Pamodi igreja sta konta mintira, finadu ka ten. Ma N ta kre pa tinha finadu me pa finadu ben toma. Pa mostrau ma bo uza di bo, bo ten di bo. Oji kuazi nu sta ta tudu kuza ki nu ten é diskartável. Minis ku unha é diskartável. Ti pistana gosta ta bendedu, minis gosta ta tra di ses ta ba poi kel ki ta bendedu, ki é mas ben dizenhadu. Ma el é ta sai. Abo di bo si kre ka ben dizenhadu ma mui di bo orijinal ka ten bentu ki ta trau el ka ten txuba ki ta trau el Você ntende? Kor di bexu ku tene ka di bo unha ku tene ka di bo Gosi li minis ta ba kasa ses namoradu unha ta fika la kalsinha ta fika la pistana ta fika la N kuza ku minina minina ke di sai ke di ka susu ki minis ta poi minis ta tudu fazedu ka sta es nau ma ami N ta vivi ami mi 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 Pur isu ki mi N ta marka nha diferensa ma. N sai ma bo nha txeu ta nase tudu dia É pur isu ki mi N ka sta na kel kuza di mundu di más bon Nhos ki sa ta pensa kela Nhos sa ta fika sen apresia múzika Pon algen ki ta buska más bon El ta fika sen apresia múzika Pon bo tudu dia bu sta la ta jubi kal ki é más bon Bu sa ta ntende? Bu ta fika sen panha kel vantaji ki múzika ten Múzika ta eleva-u Pode ba Mérka sen munta avion so ku múzika Yeah. Yeah. Yeah, mano. E PCC, nhos é um grupo, yeah, nhos é canto elementos. É só bo ku Luca ou tem mais manos lá? Só nós dois. Só nós dois. Só mi ku Luca isso. Mas kuzê ki é PCC? Primeiro Comando Comunidade. Ya, pamodi ami N ta moraba na Brasil, izisti PCC ki é Primeiro Comando di Kapital. Kapital, ya. Ya. Nos é Primeiro Comando Comunidade. Ya man, i ki múzika di bo ki más marka-u, bu sa ntende? Ô ki más marka-u, ma ki más ta mostra ken ki bo é? Tudu nha múzika N ta mete kel mi la, pamodi sinon N ta sai di. Ta sai si múzika Alvês nen nhos ka konxe-l pamodi é antigu Alvês nhos ki sa ta obi gosi nen nhos ka konxe-l E txoma Markas di Infánsia El nen na YouTube é ka sai É kes múzika antigu ki nen nu ka ta ligaba kes kuza la gosi. E sobri kel son di ta fla la famille la famille e ki pilotos e di ki na paródia. É kel kuza ki senpri gentis grandi ta flaba nos, alvês é ka ben asi, má es maioria é si. Bom, es ta fla ken ki gosta di festa ta móre di noti. É kuza ki senpri nha avó ta fla mi, nhos gosta di festa, nhos ta móre na festa. Pur izénplu, ten monti algen ki gosta di festa ki ka móre na festa, má si nu ben djobe prigu. Bu ta xinti ma di serta forma bu sta avansadu pa bu era ki bu sta ta vive gosi li? Pamodi mi Yeah. na, na, na alguns sons di bo, yo, mi nta odja sima ki sta ta fala ku un bedju, yo. Yeah. Si ntende? Ah, é, é kel mesmu kuza ki sta fla di sim, ki di, di sta fla di simplisidadi na, Yeah, di yeah. batalha na fla un kuza vibra. Yeah. Abo bu ta ben ku un kuza ki é ma un provérbiu, bu sa ntende? Yeah, ma un provérbiu. Ma, ma un kontu di ki, ki fika markadu na stória Yeah, ki yeah. más algen grandi ki ta fla. Yeah. Si ntende? Nton, bu ta xinti ma bu sta avansadu pa bu jerason, pa bu fazi? Ya, N ta xinti sin, N ta xinti sin. Avansa txeu propi, né? Bu ta djobe na trabadjus kes di kes di kel bes ku ben djobe ku gosta, gosi N sa ta konsigi panha várius tipus di ritmu. Dja N dja N liberta dja di kel boom bap. N sa ta konsigi panha trap, N ta konsigi panha drill, N ta panha afro trap, N ta N ta kanta monti tipu di múzika. Na kel kaminhada li, munti ka sa ta konsigi kel-la. Bo ten munti rapaz, nos artista ki sa ta fika tras pamodi es ka sa ta konsigi kunpanha kel mudernidadi ki ta ben. Abo i ka pamodi bo ta muda bu pensamentu, ma N ta konsigi panha tudu kes tipu di instrumentu la gosi sen prubléma. Abo i na kel drill ku faze? Ami ka gosta di fla rap konsienti mo, N ta atxa ma tudu rap fetu basta bo N ta vive el é konsienti pa mi. Ma na kel drill bu fala-l di un forma ki é sima ki bu sa ta fla-l un é é mo ki é un intervenson, mo ki é un drill konsienti, nu fla di kel forma la, bu sa ntende? E geralmenti na drill é fala di droga, fala di rapadura, fala di kili, fala di kila e abo bu fala di rapadura ma dentu di kel rapadura ki bu ki ki bu fla bu pui munti kuza edukativu dentu mel, bu sa ntende? Pamodi mesmu rappers li txeu rappers kantu ki parsi beat trap era so boom bap ki tinha kantu ki parsi trap munti rapper ta fla no nos ka ta kanta na kel beat la kel la é ka rap musika ta pari kel otu ska di dentu di ska Nasi reggae Dentu reggae nasi dancehall Nasi reggaeton Nasi munti várius tipu di múzika Dentu di funaná sai kotxipó Sa intende? Dentu di zuki i sai afro house Kes novu zuki mudernu ki gosi ka ta da nen pa baila ku mudjer ha Gosi ta fazedu zuki ka ta da nen pa baila ku mudjer Zuki kuazi stilu Ku korona li un metru di distánsia Ai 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 Gosi si múzika ki ta pari kel otu Nton, e ko tipo e funaná, so ki un funaná más sileradu. Trap é rap, so ki un rap más asi, más asileradu sen termus di Beat. Mi ta meste ki nton é rap. Yeah. É rap esse cena ki esse filho, filho cachorro é cachorro. Ya, sigindu, sigindu, Se gato é gato. Oi, kuze. Fala sobre bruto. sigindu kel mesmu ideia li. Na, na últimu live N fazeba Djey Pires un, un pergunta la, mais ou menos, kal ki é nesesidadi ku ta odja di ten di, di preservar kel rap ki nu tem, sa intende? Pamodi talvez di li mas uns 10 anu talvez ma rap podi ka ben izisti mas o, o pamodi kel Sim, tantu mudansa ki imajina, sa tem. kel Kal ki é tantu. nesesidadi di preserva o debe dexa kuza bai di manera ki sa ta flui li? Ya, é por isso ki mi N ta bai ku tudu. Nunka, é, é, é sta la na kel kuza ki N ta fla-u, si ben prende bu kabesa na un kuza, txeu kuza ta fika-u pa tras. Ami N ta kanta na boom-bap, ta kanta na trap, ta kanta na drill, ker dizer, ami sta ta bai ku es tudu. Você entende? Na nha múzika N ta fala di Kore di Dona, N ta fala di Nhaná Segunda, N ta fala di Katxas. Você entende? Pa es ka skesidu di el si tanbe tãu faxi, pamodi kel jerason oji li, es ka meste sabe kes algen la, nes ka ta prokura pa es sabe Es ka kenha. konxe. Es ka sabe. Você entende? Nu ta ben ku el. É nos mê ki ta larga kuzas ta móre. Marcos li, nha, nha noia tem essa pergunta su ta pui un som bo ku ne dja di qual é? Un som bo ku ne dja. Ya, e rapaz la e dura. Ami rapaz la é é kel kuza ki N ta fla ma ten na mundu di rap. Oji nhos akredita, nen nhos ka sabe kenha ku kenha ki sa ta ben li kel mundu li pa ben kanta ku mi. Sa ntende? Ma ami N koreba txa tras di kantu, ninhun ka ta. Kel la é so rapaz ki N pidiba es tempu pa kanta, ma ti oji, bon, es meste odjau pa bu pa bu bai pa es kunsa ben sima gosta ta ben. Sa ntende? Ninhun es ka tene kel amor. Ami ti inda N sa ta faze múzika amor, ka pamodi dinheru ka ben vindu nau, ma ami ti inda N sa ta faze múzika amor. Mi Jason txiga na mi, el tene sapatilha di 100 kontu na pé, N pode flaba el, N ta kobraba pa nu kanta djuntu. Ma nunka N ka lenbra di kel-la. Nu ben nu pô na son, el fla, Yo, N kre faze un trabadju ku bo. Ya, nu poi. So ki N ta izijil alguns kuza, yo, kes palavra ku ta manda na bu múzika, na nha múzika ka ta da pa N ten otu tipu di públiku. Sa ntende? Dja ka ta da pa N poi tudu kuza ku ta poi na múzika. Mas é diferenti. Pau ta kanta juntu ku algen, ma nhos é igual nau. Bo ka pudi ser igual ku ningen. Bu fla, ka ser, bu fla ma ta kanta pa mora, ou nton bu ka ta oia rap komu meio di sustenta vida? Sustenta sin. Ya. Sustenta mi, si N fla, mi ultimu show ki N da li N pagadu 80 kontu, si N fla ma rap ka ta sustentan. Txeu algen alves ta pensa kre. Ma nau, ma ma N ka ta, ma N ka ta, é ka ben asi, so ki mi N ta faze nhas kuza mi mê, N ka ten algen pur ditras ki ta txomadu pa show, nen nada, má si bu djobe, N ta sta na tudu kes palku la ku rapaz, djuntu ku LG, é so rapaz ki nu ta kontra na palku, más di un 5 bês ki Mani Marley nu kontra na palku, ten monti rapaz li ki ki é más organizadu ki mi, ki ti oji ka ten priviléjiu di sta na un palku ku un artista di kel-la, entende? I nu sta na palku, na kamarin, nu ta divirti, toma nos kopu, bebe sumu. Kume, nem inglês nka ta papia dretu, ma Ta sei. Entende? Djuntu ku, ku, ku dja N bai munti palku. Ya? Dinheru, si N fla ma N ka atxa dinheru na múzika nunka, kel é mintira ki N sta fla-u. Múzika dja pô-m panela riba, dja pô panela di nhas amigu riba, dja bu entende? É pur isu ki N ta fala di kel-la txeu. É kel-la ki talvês várius manus talvês ten, Ya, ten, ya. ten ideia tipo. Ya, é Na pamodi sera ami N ka ta publika, N ka ta bai pa N ba publika ki palku ki N bai, é kes artista la, es es ti kumida ki es ta kume na ses kaza es ta pô na net. Bo kes artista la es ti kumida ki es ta kume na ses kaza es ta pô, toma kafé es ta pô na net, almusu es ta pô na net, imajina go kel mi ti oji N ka ba, talvês si mi mostraba kes kuza la. Algen ka tinha kel pensamentu la oji. Es ta pensa kre ma no, N sta ton asi dizatualizadu di tal manera. No, so ki mi N ta bai mi so. Mi N ka gosta kontrari nha kabesa. Mi na tenpu antigu dja N kantaba un musika ki ta fla, Un di rapaz lebadu N kre bai ku nha pe. Nton abo bu ten ki ta ser senti na kuza ku ta kanta. Nton alves bo me bu ta konpromiti bu kabesa. Ya, ami oji mi konpromitidu ku nha kabesa pamodi kuzas ki dja N kantaba na pasadu. Mi na pasadu dja N kanta i N fla, Un di kes lebadu N kre bai ku nha pe. Nton, ami N ten ki ta mante rial. N ten ki ta mante rial ku kel ki N ta kanta. Nton, é ku nha pé ki sa ta bai mé. N ka ten ningen pa di tras nen nada. É ku nha pé mé ki sa ta bai. Nha talentu ki sa ta leba-m. Si manhan nhos obi fla pa es show la Merka, é nha talentu ki sa ta leba-m la. Nada más. I mi N kantaba i N fla kel-la. Gosi N ka ta kre kontraria si, pa ka parse un falsu. Pode dua PCC. I kel óra nsa perguntou ki múzika más tocou, bu fla talvez mi un múzika ki sta na, ki sta na YouTube, ma nen nunka nunka konxe. Abo ten komu da-nu un trexu del li? Kel-la. Sa sta fresku na menti, ne? Bon, kel-la nen letra ka ta Ka ta bai? Ten munti múzika ki letra dja ta sai di kabesa propi, ka pamodi. Da-nu un trexu Gosi di li kualker go. múzika ku ta kre le. Pode ten munti algen li. ki ta gosta di osi, mas sta li pabia ntende? Ta gosta di ota ta Eu não tosi. vivi tudo lá, eu não vivi tudo lá. Vivi tudo e esse conche dele. Esse é o vestiário dele. Vivi tudo. Vem cá com o grandão. Pô, mim nunca gosta para freestyle bem, eu nunca gosta para alguém pedir freestyle. Não gosta para. É pô, ele é uma coisa natural. A coisa também esforço para o trem. É que assim uma hora que é bem. Você entende? E por isso que mim gosta de dar freestyle, se ó que bem. Nunca gosta de Então, esforço. tu pergunta, então aqui vem muito grandão. Ok, ah, E, brother, 35. Sabia? Oh, eu, só lá, só lá. Você jovem, Ninguém nunca te imagina, ninguém te abusa de nada, mano. Saber de lidar essa jovem. de- Nunca te abusa de nada. Coisa que não te faz e gosta de cunha corpo. Alguém que. Poucos rapazes de 16 anos que tem. Mano, Nunca qual que, abusa de nada. qual que é o som que tá acha uma, uma bate mais, uma público aceita de melhor forma? Yeah, mas bate mais, sim. Yeah, qual que faz mais 3 sucesso? por dia, 3 por dia. Porra. 3 por dia. A minha só não, tu deu corpo tá 3 por dia. Três vezes por dia? Só? Mais, mais que 3 por dia. A minha não dá, chegou. Músicas de meu que mais Fumo na toca, que paz, esse vai na amigo. brincadeira. Fumo na palha, minha ainda paga 3 por dia, ainda para viver cool. Amor, Yeah. não, não tem Vive tudo. medo, Tudo Flama, cool. não conheço um grande amigo na paródia. Yeah. Não tem medo, se nós está considerar rap consciente, não tem medo e Flama não está paródia. Mas não tá paródia, Rapaz, yeah. tá saindo à sucumbindo noite, aquele que voa. tá só na chá. Uma imagem, rapaz dentro de casa, rapaz tá arrebenta na drugs. Entende? É um coisa, é um coisa que que tá balança. E, e aí ele só falou, eu, traz ali na meio, traz um coisa forte. Ele só tá mostra ele tá vive assim, qualquer alguém normal. Sim, normal. E- O Capuri bem Agora, tem não. esses princípios que tá querendo vive, Yeah, você yeah. entende? Então, a mim tá achando uma, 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 aquela é a parte mais importante. Então, Yeah. vive cool, é, fumo na paia mídio e... 3 por dia. vive com vive tudo. Vive tudo. Vive tudo. Aquele pai de milho é uma outra. Yeah. Yeah, aquele, aquele, Fumo na paia e três por dia, bem, é acha depois que, que já tem um caminho bem construído, você entende? Ele bate mais talvez por uma hora que ele Quanto já, mais assim. já tinha um Aquele que caminho também bem sei depois construído. de que eles ainda Bah, tá. fumo na parte de mídia de que esse que Gosto de tive exigir mais, um coisa mais mais de sucesso boa. antes de que lá. Gosto de exigir mais de boa para onde eu tenho um caminho longo. Sim, sim. Ele não dá um pau assim. Pessoal, meus turcos estão na live, meus fazer um favor. Eu vou seguir rap e outra frase, entende? Tem mais live do tipo quando vem então, nós se ali, se nós tá curte live. Nós seguir rap e outra frase, nós partilha com alguém, nós partilha live, eh? Gira lá, pô, só para mim. Frase de meu, ah. Próximo, próxima pergunta. E, brother, essa pergunta, você que dá de rap Landim? Yeah, Landinho é bom, bom. Landinho é bom. Landinho é bom, mas só que mim que as rapazes, dia que não tá cantando música junto, não tem que tabar risco muito que usa nessas rap, como hora, mim que tá- usa tudo que usa na rap que só usa. E depois, é, não está nas mesmas condições com as próprias. Não está nas mesmas condições com as. Não pode vai canta coisa que está canta. Entende? Me gosta de rapazes, é bom. Mas rapaz, tá põe coisa que se crê na rap. Me tá põe coisa que crê na rap. Como minha rap é que assume que tudo. Minha filho todo minha rap, minha avó todo minha rap, minha tia todo minha rap. Esse mano tem que hora, vem da crer um jato, manda um porra, um merda, um. Nem que tá crê que as palavras lá. Mano, que tá falando para morrer, música é público. Música tudo alguém só tá ouvir. Você entende? É o único coisa que não desconcorda quase é que ela. Vocês querem que canta junto, mas sim que ela. Nunca, nunca, nunca sabendo transforma, gosto de pambira, não limpa mão, só canta junto com Não, tem que ser uma mimi, mas tem coisa que nunca te faz. Por exemplo, a mim está na street. E tudo alguém está falando de street, mas vai na street, vai alguém está falando coisa que o rapaz está fazendo, e tudo que o outro rapaz. Polícia também está revista, tudo alguém está falando, olha, vou ficar para lá. Amigo, às vezes nunca pum, se lixi, não tá falando, não, eu sou eu trabalho, eu trabalho sem duas, eu sou duas. Se não, eu esqueci de um começa a falar, não, você trabalha para nós, você você colabora com nós. Vamos lá, nós sabemos, nós estamos junto com nós, fomos para ficar para lá. Nós estamos revistados a esse, não, por revista basta, meu que tinha com nada, você não está fazendo nada. Você entende? Quero uma lata e nós chegamos para lá. Tá. Yeah, mano, tem um, um parte de, de um freestyle, um compartilha na página também que tá falando assim, rap buta canta assim, mas você longe de ser MC. E rap Sim. consciente, mas falando com você que ainda fala que é assim. E lá assim, você fala mais ou menos, mas, mas talvez naquela pessoa que você fala é meio rapper, mas é que é MC, você entende? Sim. Qualquer, arma explicando ali na boa. Na bu persepson kal ki é diferensa entri rapper ku MC? Ten munti algen ki ta atxa ma un algen so pamodi ta kanta rap ma é MC. Ten munti MC ki ka ta kanta rap. Ten munti rapper ki é MC, ten munti rapper ki ka é MC. MC é rapaz ki ta faze trabadju ativu mesmu na street. Você entende? Ta trabadja para além di palku. El ka so riba palku no. Kel mensajen ki el ta manda na palku, el ta faze-l na txon. Você entende? El ta faze-l na txon. Kel-la ki ta fladu MC. Ma ten rapper ki ka ta faze nun di kes movimentu la. El é so se dinheru ki el meste. El meste se dinheru pa tudu algen da-l vizualizason pa el sta primeru la di riba. El ka ten nada a ver ku un pesoa ki tene prubléma li sin. Ami, pur izénplu, ami N ta fla-u, ami. Bu ta fla, N ka ta ganha nada, má monti algen dja ganha ku mi. Pur izénplu, ami dja nu kustuma djunta ku rapás, nu faze xou di grasa, nu faze xou pa algen ba ku kumida, ku dinheru, pa un dóna ki staba kuazi ta sega, e mesteba ba Europa pa e ba trata, ki e staba kuazi ta sega. Nton, nu djunta, mi ku xis rappers di zóna, Saraiva é un di kes ki staba na meiu, nu konsigi toma Polivalenti, nu faze un xou, tudu kes rappers nu konsigi fala ku es, es ninhun es ka sta pensa na dinheru kel óra, pamodi algen ki ten más prubléma ki nos. Kela ki ta fladu papel di MC. É ka tudu rapper, é ka tudu artista ki ta fla kula. Si ben ki MC mi gosta ka kre pa ninguém txoma nha MC pamodi dja fika un kuza txitxarinhu. Nu teni mas di 100 mil MC dentu di kel un praia li. I MC dja bira un kuza di trosa pamodi es ta poi MC un nomi di xuxadera si tras. Você entende? Su poi so kel MC li na sta dretu, ma gosi tudu algen sa ta poi mi é MC tal. Mi é MC tal, ma kel tal su ben é so xuxadera. Você entende? I es pega kel, kel, kel nomi la. MC era un algen mas ruspetadu di ki algen ki ta kanta. MC. Ma e fika sima un txitxarinhu gosi. Yeah, rapaz ta Gosi fla nka ma ta kre nen pa algen txoma nha MC, pamodi na Kau Verdi nha MC dja bira un kuza ki é trosa. Motivu di trosa. Rapaz di tiatru. Entende? Dja fika trosa. Yeah. Yeah, Fica muito, tipo trosa. yeah, tropa e comenta ali sim. Mundo pode vira muito MC. Ah, yeah, aquela é coisa assim da põe na música. Mundo pode vira muito MC. Tudo douro só tá canta nha G. Vou deixar o filho frente de TV. Você tá entende? Yeah, rapaz, ta fla ma nu sa ta kau ku pergunta txeu dimas pa nu arma descontrai. Pa da um cheirinho de, de algum som ali. Já pega naquele que era lá do mês. Ah, ok, yeah. Ou da 3 por dia que. Ah, Que daí você viu? ok. Já só um gol depois da mês, 3 por dia. Yeah. Vou pôr aquele beat lá fundo. Põe, põe. Põe som lá. Yeah, Não, mano, mas nu se bata mi que som partilha, da nu põe bata som que manda partilha. curto então. Se mi que põe. Di puta mãe, que Porque chama de no YouTube. Nós bata fazer pergunta lá, precisa que nós quer para Isaac responde. Isaac, PCC. Yeah, e, e Isaac, se a pessoa ali tá, antes de, de brota bata piscina lá, maninho, se a pessoa tá pergunta para mim que tem um, um rede social pessoal, você entende? Para mim, a dias ali também, eu tive dificuldade na, na fazer uma edição com foto para não para não pôr uma frase na página lá. Então, eu o perfil pessoal do mundo para achar uma foto de boa para fazer aquela edição, mas pui, nunca taxa, você entende? Tem que tá, tem que tá dando um bus ali, você. Vai, não sei o que aquele aquele 3 por dia. Quero subir mais. Ok, agora, Avatar, Muralha, nós, mano. Tá junto, mano. Tá lá. Ah, ok. Deus dá um caldo e põe cabeça 3 por dentro. Nunca mexi prédio, desce caro pa meu fim da na cadeia. Vida nho que põe, nho que tá tra. Nunca tá munta bota e frado, nunca tá confia na flado flá. Nunca está em paz com família que Deus dá. Que teu à vontade na nos mesa, cima festa ramadã. Mandista flado, boca pura e tema tama. Corpo de chão, alma de Cristo, que ali ninguém que tá enganando. Va parler, mon musique c'est parfait. Street rapper, tu connais, wesh. On est là, contrôle la zone, guadon a PLGC. Pa foco la vida artista é fatigué, mon frère. Vida de artista é que descansado, nunca concheu. Meu corpo às vezes tá pedi socorro, perde sono, tcheu. Madrugada, na São Bento, chibo tá espreta, cachorro tá ladra, ninguém sabe, mas catadeta, atrás de tem que te lamenta, bronca bu tem que te aguenta, coitado, tem gana ostenta. Mas nem que te acumula problema na nossa cabeça. Ou não? Vida rico, só que polícia, que te educa, es por lui, pesão no ouvido. Você tá chipa, rapazinho, bem traquino. Se adora média, bata, toma, quilo, quilo. Irmão mais grande, coach mande outro vídeo. Ok, é nós, zona. Rap bira, compromisso. A mim tá canta aquele que a mim tá xinga. Panha vibe sima un vísiu Faze-l bazi di inprivizu Ami N ta kanta kel ki mi N ta vive Panha vibe sima un vísiu Rap bira konprimisu Oh Nan dja sabe ma 5 kontu ta pon la sima e ka ta dan Dipos ki more ta ranja kaxon di 100 kontu pa interan Amigu di gosi si ki sta pa manda-s amizadi Ma nha vida es kre tra Nton gosi si ki nu sa bai Mata ou ser matadu Konkurensia na tudu kuza é kal di nos ki é matxikadu Tudu kel ki ben, nhos ta txiga nhos ta seita Nos bariga é igual ku mar ka sa ta intxi nen ku txeia Uaf! E fla kuzê ku sta stranha-m Karni i osu moda.